Probinsya sa Iloilo, pag-imbisigaran sa PRO6 kung mapamatud-an i-dismiss sa trabaho. Malapit 2,000 ka mga public utility jeepney drivers na kabaton asang ilang sininga cash assistance sa mga biyana. Samtang sa mga nagapanguna karon nga mga balita, mga mainit nga impormasyon sa national scene. Ano ka matuod ining nagagwa karon nga mga impormasyon nga tibangod sa mga kapalpakan asa nga mga nagapungko subong sa pila ka mga vital position sa kabinete ni Presidente Bongbong Marcos may pagbinalasahay naman. Matunog karon ang pangalan Benjo Rabalos nga magatalos bilang Department of Justice Secretary. Samtang Sani Trillanes matunog man ang pangalan nga magatalos bilang DILG Secretary. Ano ay hanang nangin balasihan sa agwa sini mga impormasyon nga ini sila ang ora magabulos sa mga nagapungko karon nga cabinet secretaries ni President Bongbong Marcos. Basta may ideya ako kung ano ina balikan tanas dili madugay sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon. Senator Bato de la Rosa ginalantaw nga magatiner pa sang malawig nga tiyempo sa Senado. Sandig sa iya sini nga pananawan pero muna blabanwag ginapahanumdum ta si Senator Bato de la Rosa. And for sure, balaan man isang iya sini nga mga kopdanan, sini nga mga senador. Mangod niya mga senador sini iya banwa kalabanan sini sa mga kopdanan dira ni Senator Bato de la Rosa, mga lagting man sini nga mga bugado. O nga ang ginatawag sini iya nga ginatawag sini nga custody is not absolute kag sandig ani pa sa pila ka mga legal luminaries. There is no such thing sa mga kasubong sini iya nga Senate custody or kung ano niyang pahayag karon sa estado ni Senator Bato de la Rosa. Samtang madamo sang nakadumdum naman karon sa isa sa mga ginakabig kagaginbansangan na the Iron Lady of the Philippines. Why isang liwan ti kundi si former Senator Miriam Defensor Santiago nga pananglitan tumindog ini sa plenaryo o kag sala-sala ang mga sabat nimo mga wala punto, wala dito, wala dire. Kag daw kasubong nga palapawon mo ang Ilongga nga senador. Saton sini nga mga kasimanwa, manabon ka na lang gid sa imo sini nga dulonggan katulad sang ginhimo ni former DOJ Secretary Vitaliano Aguirre during sang impeachment trial ni Chief Justice sa Corona. What if si Senator Miriam Defensor Santiago amo ang kadibate ni Idol, ni Utol, ni Brad ni Senador Robin Padilla sa plenaryo? Kagat sumaka aming tingog karon ni Senator Miriam Defensor Santiago. Sa aton sini nga mga kasimanwa, kay sinuayhan ma-report si Senator Robin Padilla kay Mariel. Sa aton sini mga kasimanwa, anyway, istoryahan ta na karon sa aton sini pala niya nga pagpangalagad. Damo sang mga tigasin dira sa bahin sa Senado. Pero mga unexpected nga tigasin niya, why isang liwan, kunti doon yung makita sa tsura niya, why isang liwan, ang bago nga Senate President. Kaya so far, do si siya pa lang niyang nakapangangkag, pangangkat natin, ano gusto mo, suntukan na lang tayo? Ang ginahangkat niya, sumbagan ay, medyo bukod-bukod pa saya, no? Medyo bakit tawo man, si Senator Miguel Zubiri. Anyway, sa aton sini nga mga kauturan pasiplatan naton ang mga mainit pan sini karon nga mga balita sa aton sini balay niya nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombohanay sa udto. Pila pa ka mga mainit pan sini nga topiko na ginudismayagid si Senator Bato de la Rosa kay isa si Senator Panfilo Ping Lacson
sa nagpanawagan nga ini siya ang mag-surrender. Sa aton sini nga mga tagpalamati ni ambal ni Senator Bato de la Rosa, sinya boss ko ni siya sa una mo. Ini malipod si balo sa mga kabumbo naton nga former PNP chief si Senator Panfilo Ping Lacson kag during his time ari pa ni sa serbisyo si Senator Bato de la Rosa and santo anay kagimanangin PNP chief no sa aton sini karon niya nga mga kauturan. Ti dismayado ini siya banwa kay ti sinya tanan niya siningagin sugo sa una sakon. Gin pati kuman, no? Gin serbisyuan kuman sa sangya bugos kaga walay kulang siniyang loyalty ko ara gid sa Chief PNP sa aton sini nga mga kasimanwa. While sa nga makitaan gani isang pila naton iya ka mga Ilonggo philosopher, simple man lang sining sabat nila sa payag sini ni Bato, sadto anay sadto anay Di pero layo naman kita ya sa patad karon kag sa aton sini makasimanwa. We are not talking about no sang panerbisyo mo ya sadto sang yara pa kamo iya sa sa Philippine National Police no lain naman ini iya nga teritoryo Senator Bato de la Rosa sir. No, ikaw karon isa ka elected official, senador sang Republikanang Pilipinas kag senador man iya si Panfilo Ping Lacson. Different stage naman kita karon sa aton sini nga mga kasimanwa. Kung ang imo sini nga punto nga isa siya sa mga nag-recommend nga ikaw ang voluntaryo nga mag-surrender, di iya sandig ina sa iya sining nahangpan na insindihan sandig sa laye. Ang imo naman iyang rason nga isang una, boss mo siya, ginpati mo man siya, nagpanerbisyo ka nga loyal ka sa iya. During that time, siyempre, sundon mo gid lamang siya kay Chief PNP siya mo, kag under ka sa iya. Pero subong, sa aton sini nga mga kauturan, kumbaga, you are in the same level na. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kung ano iya ang ila sini iya nga opinion, desisyon, or advice, yara man na sa imo kung sundon mo o kung hindi. Pero hambal gani ni Senator Bato de la Rosa, engineer do madugayan pada saya kuno iya sa bahin sang tawag si gani sang Senado. Nakahambal pa siya gani nga sinya mayo man ni gani kung diri lang ko kay ma-minus kita gastos gatong. Ari malaw si Senator Bato de la Rosa, hambagan isang pipila nga nakakita diyan nila pwede ka t-shirt kag naka-shorts dira kundo nakapangbalay sa sulod sang Senado. May exemption sa kay Senator Bato de la Rosa subong? For however long, ano pang nakikita niyong outlook? Well, pwede na naman kung magtitira dito hanggat senador ako. Yun pa, makasave ako ng gasolina pag biyahe-biyahe, no? Bahay to Senate, yun lang naman rin ang trabaho ko, Senado. Kung dito ko titira, mas maganda. Pero tianogin man bala nagatrabaho siya dira siya matiner sa Senado kay matrabaho siya or dira sa matiner sa Senado para nga malikawan nga ini siya ang aristohon or serbihan sa nga warrant of arrest. Ano ayhan ikaw abi nga nagapamati nagalantaw subong puira lang anay kon na di nang imo sini nga political lining diri lang kita ya sa lining sang minatuodo kaksa lang anay ang pinamatasan naton ng pagkahipokrito naton bla kaksa lang anay i-flash out lang anay sa imo sini nga sistema. Anong matutuod sining istorya? Ara dira sa Senado nagatiner si Senator Bato de la Rosa kay ara dira ang iya sining nga trabaho or matrabaho siya or dira siya matiner kay man parang bisan pa paano hindi sa dali-dali maristo. Sa makatapo sa law enforcement or law enforcement agency nga nagauyat karon sa iya siniya nga warrant of arrest. Isa pagin sini sa balantayan sa aton sini nga mga kabumbo kay damo sang nga nagapamangkot
paano kung magwa pagin ang another warrant of arrest sa isa man ka miyembro sa nga Senado, no? And ang aton sini nga gina-refer, batok naman niya sa kay Senator Bongo. O kay Dimla, si Senator Bongo nalakip ini sa mga pangalan ang tumod sa nga International Criminal Court nga co-perpetrators ni former President Rodrigo Duterte. O sa iya sini nga kaso nga crimes against humanity. O ti ano ang gwa niya sini sa aton sini makuturan si Senator Bongo kag si Senator Bato de la Rosa mangin neighbor sa Senado. Dito sila na temporaryo sa aton sini nga mga kauturan. Damo pa sa nga development sini sa aton iya nga mga taga-palamati and mayara kita sang gut feeling mga biyan nga ti sa aton sini makasimanwa within the month of May or pinaka-late na gid siguro sa aton sini nga mga kauturan basi ko na middle of June. Dira sa aton sini mga kasimanwa kay manti ginahingagaw ni subong mo, no? Nga mahingagaw ang impeachment tabatok sa kay Vice President Sara Duterte. So kung may magwa pagin nga another secret warrant of arrest batok sa kay Senator Bongo and eventually sa aton sini nga mga kuturan sa aton sini nga mga kabumbo sa kun anuman nga mga hitabo sini banwa, no? Mawadan sang rason nga magpabilin dira sa Senado si Senator Bato de la Rosa. So ang gwa niya sini sa aton sini magkasimanwa do mapinot ini karon para iya sabahin sang new majority kay man kulangon naman ini sila sang duha ka numero or duha sini iya ka tawo. Kay as of last time sa pagbaylo sang liderato sang Senado 9-13 2, no? Sa aton sini nga mga kasimanwa 9 ang nagaboto no, kag 13 dire ang nagpabor sa sining pagdeklarar sa tanan nga posisyon sa Senado bilang bakante kag subong man nagduso sang panibag-o nga liderato sa aton sini nga mga kasimanwa. Ti hamakon mo may mga nag-jump shift from the old majority nagkanto iya para nga mangin nagsaylo para nga mangin kabahin sa nga new majority. Pero may plano magalia si Senator Laurel Legarda nga mag-Senate na President. Sa aton sini nga mga kauturan nagpinangampanya na to sa Yakuno. Igo Moraya pitik sintas si Senator Cayetano ang ginduso sa aton sini nga mga kauturan nga mangin na Senate President. Grabe naging mga senador nato, no? Sa aton sini nga mga kasimanwa, no? Hindi na kita magpalayo gariya, no? May mapyaman gali. Kung nakilala ko pang Ilonggo senador, may mapyaman gali sa sulod sa Senado. Ti sa subong nga mga tinion sa bisan diin man lang humalin pasad to. Padayon niyang exister, padayon ang pag-exister sa ginatawag nga mapya. Tiyamakon mo sa banwa, may isa nga nagahulag, no? Para iya nga mga panyang, ako ba, sinita presidenta. Tipitik sintas banwa pag binutuhay. Si Senator Alan Peter Cayetano ang ginpapungko bilang Senate President. Pero di bali, Senate President yapon si Inday Loren. Huwag kayo mag-alala. Senate President pro tempore. 54 minutos na ang nakaligad sa takna sining lasa 11 diriman sa palatuntunan na Bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa aton sining mga kasimanwa ginahulat-hulat kung anong mangin lihok sang kung anong mangin dalagan rather sang ethics complaint ni Senator Robin Padilla batok sa kay Senator Kiko Pangilinan. Pero ti sa nasiling na ganin naton last lang to kagina kung tani engineer la 5-5 mo sang gagahon gistoryahan tani. Pero nadumduman lang naton bala kung sa mga moto nga hugada singgit na to para sa kay Senator Robin Padilla.
no kagway siya kuno maanad sini iya nga ginasinggitan. Tidamo karon nagapakamalaot sa iya sini nga remarks bala nga tidumduman nyo nga ang mga kabataan subong kuno mga panyimpo, mga weak, no? Weak human kuno kay gamay-gamay lang hibi, bingit, kag nagaka-depress samtang mga bata nga 90s, 80s to 90s, why kuno ya gani kabalo kung ano na ang tinaga nga depress. Sa aton sini nga mga kuturan, nagalibog ang ulo kro namon kung kabahin bala na subong si Senator Robin Padilla sa ginatawag niya nga mga weak human. Sa aton sini nga mga kasimanwa, weak lang gali, weak lang to tawag ya. No, ako na lang na nagsugpon sang weak human. Di kabahin bala subong si Senator Robin Padilla sa nga ginatawag nga weak human, nga gamay-gamay lang sa aton sini nga mga kabumbo, mawawaw kag pangita sa nga iya nga apin. Ang mga what if gani subong paano kung ang kadibate ni Senator Robin Padilla si former Senator Miriam Defensor Santiago nga nagapauway na karon sumalangit tawa ang kanyang kaluluwa, no? Aryo, engineer, porsyon lang bala sa mga debatihay, no, sa plenaryo kung si Senator Miriam Defensor Santiago nagatindog mga biyan. My attacker is the icon of shameless lying, and really with his eternal philandering and unexplained wealth, desperately needs a shrink as a mental health measure. His mind is sick. Hindi lang ani pagtaas ang tingog ya mo. May mga gesture pa mo amo sinauti kung amo ni masalapo abi ni ano. Maamo ni bing salapo ni Senator Robin Padilla basi ko nagligid-ligid na ni guro kag samurakot na ning luha kag sipon niya. Sa sulod mismo sa Senado. Sus Maria kagusip ti sino karon ang weak human, Mr. Senator? Anyway, dugangan ta mga balita kag impormasyon sa aton sini padayon niya nga pagpangalagad diri man sa Bumbuanay sa Uto pagkatapos ang Bombo Network News. Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Hindi pagpunoon ang refrigerator. Kung sobra ang unod sang fridge, mabudlayan ini nga mapabilin ang tugnaw, nagahinay ang airflow kag mas madamo nga kuryente ang kinahanglan. Ipabilin nga matawhay ang unod kag painon ang mainit nga pagkaon antes ibutang sa fridge. Kung nagaluto ka sa kusina, ipasiguro nga husto ang kadakuon o sukat sang kaldero, kaserola o kalaha sa burner nga ginagamit sa pagluto. Makabulig ini para malikawan ang pag-awas sang kalayo sa kilid kag para mas madasig nga maluto ang pagkaon. Sa sili nga pamaagi, makakinot ka sa konsumo sa gatong kag makapamag-an manini sa mga galastuson. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Kabombo, nagpatakod ka man bala sa energy saving device sa imo balay o opisina? Maghalong ka ha? Kay basi nabudol ka. Sunod sa Department of Energy, wala pa sang energy saving device nga nakapasar sa energy label. Bot silingon, kung ina nga device wala sang DOE certification, wala ina nagagana. Magluwas nga hindi epektibo, mahimo pa ina makaguba sa imo nga mga appliances o kung makapataas pa gani sang imo balayran sa kuryente. Gani para makakinot sang matuod sang kuryente, gabuton sa saksakan ang appliances nga wala ginagamit, masami nga tinluan ang aircon filter o kung magamit sang inverter appliances. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio!
Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Miyerkules, 13 sa buwan ng Mayo taong 2026. Sa ating mga headlines, panawagan kay Senator Ronald De La Rosa na sumuko na pinalagan ni Vice President Sara Duterte. Ang pangalawang Pangulo ay pinaubayan naman sa kanyang mga abogado ang paghawak sa impeachment case. Articles of impeachment naman laban kay Vice President Sara Duterte posibleng ipadala na sa Senado ngayong araw. Senator Ronald De La Rosa aminado na natatakot siya na madala papunta doon sa The Hague sa Netherlands. Ang Palasyo Malacanang naman itinanggi ang umano'y cabinet reshuffle at destabilization plot. Si Pangulong Bongbong Marcos naman buo pa rin ang tiwala sa kanyang gabinete. Ang Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan o PDP Laban officials nais na itakwil ang mga mambabatas na pumabor sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Sa international news naman, si US President Donald Trump biyaheng China ngayong Miyerkules para sa Superpowers Summit. At sa ating balitang palagkasan, abangan mga kabombo kung papaano naging kaabang-abang ang naging laro ng San Antonio Spurs laban sa Minnesota Timberwolves. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Maring tinutulan ni Vice President Sara Duterte ng panawagan na sumuko itong si Senator Ronald Bato de la Rosa kasunod ng ulat na paglabas ng warrant of arrest ng International Criminal Court. Sa isang pahayag doon sa The Hague, sa bahagi ng Netherlands, iginit nga ni Vice Presidente Duterte na walang sino man ang dapat na manawagan ng pagsuko dahil ang anumang warrant na hindi inisyu ng Korte sa Pilipinas ay hindi umano maaaring ipatupad sa bansa. Ikinalungkot din niya ang tila inuuna raw ng ilang politiko ang personal na interes kaysa naman sa pagserbisyo sa publiko. Naritong bahagi ng pahayag ni Vice President Sara Duterte. Nalulungkot ako at nalulungkot ako dahil inuuna yung mga interest personal. Inuuna yung mga personal na interest ng iba't ibang mga politiko. At nalulungkot ako dahil napapabayaan yung mga kababayan natin na nangangailangan ng tulong sa panahon ngayon ng paghihirap. At nakakalungkot na mula sa pagiging magkaisa na bayan ay nagkawatak-watak tayo dahil sa personal na interest ng mga politiko. Bagi pa yan mga kabombo ng mga pahayag ni Vice President Sara Duterte. Ang reaksyon ng pangalawang Pangulo ay bunsod na rin ng resolusyon na inihain ng 5 miyembro ng minority bloc sa Senado nitong araw ng Martes na humihikayat kay Senator De La Rosa na voluntaryo ng sumuko sa mga otoridad. Sa ilalim ng panukalang resolusyon ay binigyang diin ng minorya na historically ay nirerespeto ng kapulungan ng judicial at prosecutorial processes na kinakasangkutan ng kanilang mga miyembro at dating opisyal. Inihalimbawa ng minorya ang voluntaryo na pagsuko ni na dating Senador Antonio Trillanes IV at dating Senador Leila de Lima na ngayon ay kinatawan ng mamamayang liberal, pati na ang dating Senador na si Juan Ponce Enrile. Ipinapaubaya naman ni Vice President Sara Duterte sa kanyang mga abogado ang paghawak ng impeachment case laban sa kanya. Ito ay matapos ng tuluyan ng inimpeach ng Kamara ang pangalawang Pangulo noong araw ng Lunes sa ikalawang pagkakataon. Ayon sa Vice Presidente, mayroon siyang defense team at tagapagsalita para sa impeachment, kaya't ipinauubayan na niya sa kanila ang pagkomento sa usapin ng impeachment na anyay isang legal na proseso. Narito pang bahagi ng pahayag ni Vice President Sara Duterte. Sa impeachment, meron naman kaming spokesperson, may naka-assigned na spokesperson at defense team para sa impeachment. At yan ay isang legal na proseso. So iwan na lang natin sa spokesperson at sa mga abogado ang pagkokomento.
Nang matanong naman ang Vice Presidente sa isang panayam nga sa The Hague, Netherlands, kaugnay sa kanyang nararamdaman matapos siyang i-impeach ng Kamara, tugon ng Vice Presidente na wala siyang feelings kaugnay sa impeachment. Nauna na ngang sinabi ng mga abogado ni Duterte na nakahanda silang depensahan ng pangalawang Pangulo sakaling umusad ang impeachment trial sa Senado. Sa puntong ito, dako muna tayo dyan sa bahagi po ng Senado. Maki-update tayo sa pananatili ni Senator Bato de la Rosa sa mataas na kapulungan ng Kongreso at aminado ito na may kinakabahala siya, may kinakatakot siya kapag siya ay nadala doon sa The Hague. Alamin natin ang kabuuan niyan sa ulat ni Bombo Angelo Aganan. Bombo Dennis, Bombo Ever, aminado umano si Senator Ronald Bato de la Rosa na nangangamba siyang madala sa International Criminal Court sa The Hague matapos na kumpirmahin ng International Court na opisyal ang arrest warrant para sa kanya kaugnay ng umunay pagkakasangkot sa war on drugs ng Administrasyong Duterte. Ayon kay de la Rosa, nahihirapan umano siyang makatulog kaya't susubukan umano niyang uminom ng melatonin o itong pangpatulog na gamot. Ngunit bagamat ganito ang kalagayan, masaya naman umano ang senador na makabalik sa Senado. Mas maayos na rin umano ang kanyang pakiramdam sa ngayon kumpara sa araw ng supresang paglitaw nito sa plenaryo kung saan mataas aniyang tensyon. Kasunod na rin ng habulan at umano'y harassment sa kanya ng mga opisyal ng National Bureau of Investigation o NBI. Ibinunyag din ng senador na nagkakausap sila ni Vice President Sara Duterte ngunit hindi aniya nila natatalakay ang kaugnay sa nakaambang impeachment trial ng bise. Tanging nagtatanong lamang aniyang bise kung ano ang tulong na maipapaabot sa kanya. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga naging pahayag ni Senator Ronald Bato de la Rosa. Melatonin, no? Tayo ko mo yan. Ikaw kung nagdadalawin ka na dahil hindi ka mawuri. Uli ka pala yung kahapon masyadong effective sa tuyo ka. May mga bisita tayo, suporta sa suporta lifting of moral. Si De La Rosa Bombo Dennis ay sinailalim sa protect custody ng Senado kaugnay ng kinakaharap nitong arrest warrant mula sa ICC. Kasalukuyang itong namamalagi sa kanyang opisina hanggat wala pang tiyak na tugon sa kanyang apila sa Supreme Court na maglabas ng temporary restraining order sa warrant of arrest ng International Court. Nauna nang sinabi ni Senate President Alan Peter Cayetano at mga kasamahan sa mayorya na hindi nila papayagang maaresto si De La Rosa sa loob ng mataas na kapulungan. Iginit na rin ng kanyang abogado na si Atty. Israelito Torion na hindi kikilalanin ng kanilang kampo ang arrest warrant para kay De La Rosa hanggat hindi ito dumadaan sa legal na proseso sa Korte ng Pilipinas. Bigyan din ni Torion na hindi extension ng ICC ang Pilipinas at may sarili itong konstitusyon at judicial system. Aniya, tanging warrant of arrest ni nilabas sa mga lokal na hukom ang direktang ipapatupad sa bansa. Samantala, tumugon naman si De La Rosa sa mga inihain na resolusyon ng mga miyembro ng Senate Minority Bloc kung saan layunin nitong hikyatin ng senador na voluntaryong sumuko sa mga kinauukulang otoridad at gamitin ang mga legal na remedyo alinsunod sa konstitusyon at umiiral na batas kaugnay ng kanyang arrest warrant na inilabas ng ICC. Ayon kay De La Rosa, huwag umanong maging atat ang kanyang mga kapwa-senador sa minorya na pasukuin siya. Susubukan muna aniya ng kanyang kampo ang buong legal na remedyo kaugnay ng kinakaharap na arrest warrant sa International Court. Nilinaw naman ng senador na naiintindihan umano niya kung ano ang mga dahilan ng kapwa-senador sa inihain na resolusyon upang siya ay hikayatin na sumuko. Ngunit hindi aniya magiging opsyon na sumuko siya sa dayuhang korte. Muli pakinggan natin ang mga naging pahayag ni Senator Ronald Bato de la Rosa. Ang honest na mas rin nila ako. Mamaya na pag na-excuse ko na lahat ng available legal solution. Yung sila masyadong atlat na itulong ako. Grabe naman sila eh. Nagsasama kami sa Senado for how many years. Tapos ngayon na lang, basta-basta na lang nila akong pasurindirin doon. Alam naman nila na foreign court yan eh. Dayuhan yan eh. Preservation, always. Pero na tayong tao eh. Hindi tayo magpaplastikan. Sila rin yung lima na yan. Kapag sila ang nilagay sa aking sitwasyon, I don't know how they will feel. Pero sa ngayon, siguro nagawa nila. Whatever, anong reason na bakit na ginawa yan, okay lang sa akin. Sanay ako na paghirap. Nag-uulat mula dito sa Senado, ako si Bombo Angelo Ganan and this is Bombo Radio Philippines,
the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bumbo. Kapila naman ang National Bureau of Investigation kay Senator Ronald Bato de la Rosa na payapang sumuko na sa gitna ng inisyong arrest warrant ng International Criminal Court. Ito ang naging tugon ni NBI Director Attorney Melvin Matibag matapos ihayag ni de la Rosa na hindi siya susunod sa panawagan ng mga minority senator na sumuko. Binigyang diin ni Matibag na bilang dating law enforcer, alam ni De La Rosa ang proseso at madalas din niyang pinapayuhan noon ang mga subject ng warrant na sumuko ng maayos. Ayon sa NBI Director, layunin ng panawagang ito na maiwasan ang anumang gulo o habulan at upang harapin ang pananagutan sa batas. Giit ni Matibag, ang warrant ay mula sa isang competent court na dapat irespeto. Babala pa niya kung hindi susuko ang senador ay asahan ang posibleng habulan dahil mandato ng law enforcement na ipatupad ang batas upang maiwasan ang breakdown ng law and order. Matatandaan ngang nabigo ang mga otoridad na isilbi ang warrant of arrest kay De La Rosa noong araw ng Lunes matapos mauwi sa habulan ng tangkang pag-aresto sa kanya na naging dahilan upang sumailalim ang mambabatas sa protective custody ng Senado hanggang sa kasalukuyan. Samantala, sa karagdagang balita, posibleng may papadala naman ng House of Representatives dyan sa Senado ang Articles of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte sa loob ng maghapong ito. Yan ang naging pahayag ng mga opisyal ng Kamara at ito ay 2 araw nga mula noong ma-impeach sa ikalawang pagkakataon ang pangalawang Pangulo ng Pilipinas. Ayon kay Tingog Party List Representative Jude Asidre, sinabi ng Office of the Secretary General dyan sa Kamara na tinatapos na lamang nila ang pag-aayos ng mga kopya ng mga dokumentong kinakailangan at yung mga attachment ito na nakapaloob sa naturang submission. Kapag ka nakumpleto na at yan ay ngayong araw, maaari na umano na agarang maipadala ang naturang mga dokumento sa Senado na kinapapalooban ng Articles of Impeachment. Nakahanda na rin ang 11 na mga miyembro ng kapulungan bilang magiging miyembro o bahagi ng prosecution panel para naman maging handa sa paglilitis. Umasa naman ang mga mambabatas na kahit na naiba ang liderato ng Senado ay gugulong pa rin ang impeachment trial sa loob ng madaling panahon at hindi matitenga kagaya ng nangyari noong nakalipas na taon. Naniniwala naman si Representative Joel Chua na magpapatuloy na maayos ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte sa kabila pa ng biglaang pagbabago ng pamunuan sa Senado, kung saan si Senator Alan Peter Cayetano na ang nahalal na bagong Senate President matapos maalis si Senator Tito Soto noong araw ng Lunes. Ayon sa mambabatas, tiwala siya na si Cayetano bilang isang veteranong abogado at dating speaker ng Kamara ay kikilalanin ang kanyang constitutional mandate na agad mag-convene ng impeachment court sa oras na matanggap ang Articles of Impeachment mula sa House of Representatives. Matatandaang bumoto ang Kamara ng 257 na papor, 25 ang kumontra at 9 ang nag-abstain sa impeachment ng Vice Presidente. Ikalawa na mula nang siya ay maupo bilang Vice Presidente. Ang mga kasong nakapaloob sa Articles of Impeachment ay kinabibilangan ng misuse of confidential funds, hindi maipaliwanag na yaman, bribery at umano'y death threats laban sa mga opisyal ng gobyerno. Dagdag pa ni Chua na matibay ang ebidensya laban sa Vice Presidente batay sa mga dokumento na mula sa State of Assets, Liabilities and Net Worth, gayon din ang Anti-Money Laundering Council, Security and Exchange Commission at Commission on Audit na nagpapakita ng hindi tugmang datos sa kanyang yaman at bank transactions. Sa kabila ng pangamba ng ilan na ang bagong pamunuan ng Senado ay maaaring magdulot ng pagkaantala, iginiit naman ng mambabatas na ang saligang batas mismo ang nagtatakda na ang Senado ay dapat na agad mag-convene bilang impeachment court kaya't hindi dapat maapektuhan ang proseso ng impeachment. Oras natin sa buong kapuluan, 14 na minuto na makalipas ang 12:00 ng tanghali. Muna tayo ng mga update dyan sa Palasyo Malacanang sapagkat ang
Marcos administration itinatanggi ang umano'y cabinet reshuffle at yung destabilization plot at pati na ang iba pang mga issue dyan po sa Palasyo Malacanang. Alamin din natin kung anong mga aktibidad ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na buo pa rin daw ang tiwala sa kanyang gabinete. May balita si Bombo Isa Cotoner. Bombo Dennis, Bombo Ever, nilinaw ng Palasyo Malacanang na wala pang kumpirmadong cabinet revamp sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kabila yan ng mga kumakalat na mga espekulasyon tungkol sa pagbabago sa ilang ahensya ng gobyerno. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, wala pa silang natatanggap na update kaugnay ng umano'y reorganization sa gabinete. Sinabi ni Castro na agad nilang ipapaalam sa publiko kung magkakaroon ng opisyal na pagbabago sa administrasyon. Iginit din niya na nananatili ang tiwala at kumpiyansa ng Pangulo sa kanyang mga cabinet secretary. Hindi rin kinumpirma ni Castro kung muling bibigyan ng posisyon sa gabinete si dating Department of Interior and Local Government Secretary Benor Abalos. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Palace Press Officer Claire Castro. Sa ngayon po ay wala pa rin pong ipinapaabot sa atin na update, pero kapag mayroon, ibibigay ko po agad sa inyo. Siguro kapag meron na po akong listahan, ibibigay ko po agad sa inyo. Ayokong pangunahan ng ating Pangulo. Lumakas ang usapin tungkol sa cabinet reshuffle matapos lumabas ang ulat na umano'y nagbitiw si DICT Secretary Henry Aguda. Ngunit itinanggi ito ni Aguda at tinawag na fake news at maling espekulasyon ng mga ulat tungkol sa kanyang pagbibitiw. Ayon kay Aguda, patuloy siyang nagsisilbi sa administrasyon at nakatuon sa pagpapatuloy ng digital transformation ng pamahalaan. Samantala, nananawagan din ng Malacanang sa publiko na maging mapanuri laban sa mga kumakalat na mga ulat ukol sa mga umano'y destabilization plot laban sa administrasyong Marcos. Ayon kay Castro, wala silang namomonitor na aktibong banta o destabilization effort laban sa gobyerno sa kasalukuyan. Gayunman, sinabi niyang may mga personalidad umanong nagpapakalat ng ganitong naratibo upang guluhin ang publiko at suportahan ang kanilang nais maupo sa pwesto. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang tinig ni Palace Press Officer Claire Castro. Pero even before naman hindi lang naman ngayon yan. Alam naman natin kung saan nanggagaling yan. At alam naman natin kung sino yung gusto nilang paupuin. So, tayo po, mga kababayan natin, sa mga taong bayan, lagi po na lang tayo magmatsyag at maging mapanuri, lalong-lalo sa mga fake news. Mula sa Malacanang, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, sa radyo, Bombo. Bombo International News. Biyaheng China ngayong Miyerkules si US President Donald Trump upang dumalo sa inaabangang Superpower Summit. Ito ang unang pagkakataon sa loob ng halos isang dekada na bibisita ang isang Pangulo ng Amerika sa nasabing bansa, matapos nga maantala ang kanyang pagtungo doon sa China dahil na rin sa nagaganap na giyera sa Iran. Inaasahan ni Trump ang isang mahabang pakikipagdialogo sa kanyang counterpart na si Chinese President Xi Jinping. Pangunahing tatalakayin sa pulong ang krisis sa Iran na kasalukuyang nakadepende sa China bilang pangunahing customer ng kanilang langis sa kabila pa ng mga ipinataw na sanksyon ng Amerika. Ayon naman sa ulat, kabilang din sa agenda ni Trump at Xi ang nakatakdang pagbebenta ng armas ng Amerika sa Taiwan, ang mga usapin hinggil sa self-governing democracy claim ng China at ang kontrol ng China sa rare earth exports at ang tensyon sa pagitan ng trade relationships ng dalawang bansa. Kasama ng Pangulo ng Amerika sa kanyang delegasyon ang isang malaking grupo ng mga top US business executives, kabilang ang mga kilalang tycoons na sila Elon Musk at Tim Cook. Base na rin yan sa impormasyon mula sa White House. Mga kabombo, mga Kastar Nation, tayo ay may mga paalala para ho sa ating panahon ng napakainit na temperatura at kailangan din natin ng pagtitipid, mga kabombo. Narito ang ilang paalala. The Bombo Radio Energy Conservation Advocacy. Gamitin ang washing machine o plancha kapag full load na. Iwasan ang paunti-unting paggamit dahil mas malakas ito sa konsumo ng kuryente. Planuhin ang gawain sa bahay para isang gamitan lang ng appliances.
Paalala mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Naghatid na po yan sa atin sa oras na 20 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nagbabala si Attorney Cristina Conti, Assistant to Counsel ng International Criminal Court, na ang patuloy na pagbabanta na ginagawa ng mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte laban sa International Criminal Court ang siya mismong nagiging ebidensya kaugnay ng para sa prosekusyon upang matutulan ang mga hiling na pansamantalang mapalaya ang dating presidente. Ayon kay Attorney Conti, hindi na nila pakikialaman ang mga nagagawang sablay ng kanilang katunggali dahil ito mano ay paulit-ulit na nangyayari at kaya naman na-deny ang mga request o anuman na petisyon na nanggagaling sa panig ni Duterte. Kabilang na dyan yung issue ng pagiging lehitimo ng International Criminal Court, lalo na ay nagpapalakas pa raw ito sa posisyon ng panig ng prosekusyon. Matatandaan na noong Abril 23 ng taong kasalukuyan, kinumpirma ng International Criminal Court ang 3 kaso ng crimes against humanity laban kay dating Pangulong Duterte kaugnay ang libu-libong mga pagpatay na naitala sa kampanya kontra illegal na droga at nakatakda naman masimula ng full trial sa darating na Oktubre ng taong kasalukuyan hanggang Pebrero ng susunod na taon. Dalawa sa mga pangunahing abogado nitong si dating Pangulong Duterte ang ganap nang nagbitiw kamakailan dahilan upang magpalit ng depensa ang dating presidente, ngunit iginigit naman ni Attorney Conti na hindi ito makakaapekto sa lakas ng ebidensya laban sa dating presidente. Sa kabila nga ng mga taktika ng panig ng depensa, nananatili naman umanong matatag ang kampo ng mga biktima at naniniwala ang kanilang panig na lalo na yung mga pampublikong pahayag ng mga taga-suporta ni dating Pangulong Duterte ay siya mismo na nagiging dahilan upang mas tumibay ang kaso ng prosekusyon dyan sa International Criminal Court laban kay Duterte. Kuha pa po tayo ng karagdagang report. Ang ikalawang urgent motion inihain ni Veronica Kitty Duterte sa Korte Suprema. Nakabinbin naman na habeas corpus petitions para kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, hiniling na maaksyonan na. Kaugnay niyan, kumuha pa tayo ng karagdagang detalye sa pag-uulat ni Bombo Grant Hilario. Muling naghain ng mosyon sa katas-tasong kumal si Veronica Kitty Duterte, anak ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, hinggil sa mga nakabimbing petisyon may kinalaman sa sitwasyon ng kanyang ama. Sa pamamagitan ng kanyang abogado na si Attorney Salvador Paulo Panelo Jr., inihain ni Kitty Duterte partikular ang second motion to resolve para at sa ngalan ng dating presidente. Layon sa naturang petisyon na himukin ng Korte Suprema na aksyonan ang consolidated habeas corpus petitions ng kanilang kampo kaugnay sa naganap na pag-aresto at pagdala kay former President Duterte tungo sa The Hague, Netherlands. Binigyan din sa mosyon ni Kitty Duterte na 14 na buwan ang lumipas na, ngunit magpasangga ngayon ay walang substantive o matibay na aksyon inilabas ang naturang hukuman. Naghain si Kitty Duterte ng writ of habeas corpus noon pang ika-12 ng Marso ng nakarang taong 2025. Kalakip sa ikalawang mosyon ni Kitty Duterte ang kahilingan kadyat na resolbahin ng hukuman ang mga nakabinbing petisyon, pagdedeklara sa pag-aresto, pagdetene at pagsuko kay former President Duterte sa International Criminal Court bilang illegal at unconstitutional. Hiling din niya na atasan ng Korte Suprema ang mga opisyal na respondent sa petisyon na agarang gumawa ng anumang hakbang maiuwi lamang ng Pilipinas ang dating Pangulo. Ang abogadong si Attorney Salvador Paulo Panelo Jr. naman ay sinabing ang pagkaantala ay nagdulot na para magkaroon ng constitutional crisis na hindi dapat ipinagsasawalang bahala. Samantala, sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio kay Senador Bato de la Rosa, sinabi niyang maghihintay na lamang sila ng desisyon ng Korte Suprema. Kasunod sa mga naging kaganapan sa Senado, ayon sa mamabatas ay ipinapaubayan niya sa Diyos anuman ang plano sa buhay niya.
Okay naman na Bobo Dennis, nakatulog tayo kahit papaano. Kahit ilang oras lang tulog natin dahil grabe yung adrenaline rush na nangyari. Yes, yung mayroong mga bisita sa atin dito ng mga kaibigan, paparating ng suporta. Nagpasalamat ako sa kanila, sa ating mga kaibigan at mga supporters. Whereas yung pamilya ko ay na yan sila, yung sanay na yan sila. Battle hardened na yung aking mga anak at yung aking asawa dahil si Lieutenant pa ako noon sa Philippine Constabulary. Maliban kay Kitty Duterte, nagain rin ng mga panibagong motion si Senador Bato de la Rosa sa Korte Suprema upang pigilan ang anumang implementasyon ng arrest warrant laban sa mambabatas. Umaasa ang kanilang kampo na diringgin ng Korte Suprema ang mga petisyon at tuluyang pagbibigyan ang mga kahilingan. Narito ating pakinggan sa Attorney Lilito Torion, ang legal counsel ni Senador Bato de la Rosa. Pag-acknowledge po ng ICC na meron na talagang warrant of arrest against kay Senator Bato. So nag-request tayo na since there is now clear and urgent necessity on the part of the Supreme Court to act, kasi it will cause grave and irreparable injury on the part of Senator Bato kung hindi ito ma-aksyonan at hindi mag-grant sana yung ating TRO. Yun po ang hiniling natin on bended knees doon sa Korte Suprema na sana ma-issuehan na po ng relief ang si Senator Bato. Naka-pending yan ngayon sa Korte Suprema and we are hoping and praying that it will be acted soonest. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras natin, 26 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Tinanggap na ng Akbayan Party List representative na si Attorney Chel Jokno ang pagiging bahagi ng prosecution team para naman sa impeachment trial kay Vice President Sara Duterte. Si Jokno mga kabombo ay magiging bahagi ng 11 miyembro ng prosecution panel. Tinuturing ni Jokno ang naturang posisyon bilang isang mabigat na responsibilidad. Gayunman, hindi umano niya ito uurungan. Kung maalala mga kabombo, si Jokno ang isa sa mga miyembro ng House Justice Committee na nagsagawa ng mga serye ng pagdinig sa impeachment case nitong si Vice President Sara Duterte. Si Jokno ay isang prominenteng human rights lawyer na nakikilala sa maraming mga high-profile at president-setting cases tulad na lamang ho ng National Broadband Network Deal o yung NBN-CTE deal na naharap po sa matinding usapin noong Arroyo administration, pati na yung Coratong Baleling case at ang dati ring nagsilbi bilang private prosecutor sa 2001 impeachment ni dating Pangulong Joseph Estrada. Naipasa niya ang Illinois Bar noon pong 1987 at Philippine Bar naman noong 1988. Kaya siya ay isa sa mga tinitingala sa larangan ng abogasya dito sa ating bansa. Samantala, natanggap na po ng Office of the Ombudsman ang Senate Blue Ribbon Partial Committee Report tungkol sa flood control scandal. Ayon kay Assistant Ombudsman Miko Clavano, ibibigay ang naturang report sa mga opisyal ng naturang opisina na humahawak sa kaso ng flood control corruption. Magagamit niya ito sa nagpapatuloy na investigasyon, case build-up at paghahain ng kaso laban sa mga sangkot na individual. Kung maalala sa partial report ng komite na kasalukuyan pa ring hinahawakan ni Senator Panfilo Ping Lacson, ay inirekomenda ang pagsasagawa ng preliminary investigation laban sa ilang mga senador. Kinabibilangan ito ni na Senator Francis G. Escudero, Senator Jingo Estrada at Senator Joel Villanueva. Kasama rin dito ang iba pang personalidad tulad ng ilang dating mambabatas na naunang natukoy na may papel sa nabunyag na malawakang korupsyon. Hanggang sa ngayon, tanging 7 senador pa lamang ang pumirma sa partial report ng komite at kulang pa ng 2 pirma upang tuluyan ng maindurso ito sa plenaryo ng Senado. Sa iba pa nating mga balita,
Paninindigan si Philippine Constitution Association Governor Attorney Dindo Garciliano na hindi maaaring basta na lamang pigilan ng bagong liderato ng Senado ang posible na paglilitis kay Vice President Sara Duterte kapag natanggap na ng naturang kapulungan ng Articles of Impeachment. Ayon kay Attorney Garciliano, tungkulin ng kapulungan na mag-convene bilang isang impeachment court batay na rin sa itinatakda ng saligang batas ng Pilipinas. Kung sakali man anya na sabihin ng Senado na depektibo kaya ay mali ang Articles of Impeachment, hindi anya ito pwedeng gawin ng mataas na kapulungan bilang isang legislative body. Sa halip ay kailangan muna anya ito na mag-constitute at bilang isang kapulungan at korte na siyang didinig sa usapin ng impeachment bago ito magdesisyon ukol naman sa legalidad o kaya ay nilalaman ng nasabing reklamo. Paliwanag ni Atty. Garciliano, kung hindi ito masusunod, maaari umano na humantong ito sa matinding constitutional objections at tiyak na maraming mga pagkwestiyon ang lilitaw sa Korte Suprema. Ayon pa sa batikang abogado, sa kasalukuyan ho ay walang ibang mga options ang Senado kundi ituloy ang paglilitis kapag natanggap na nila ang Articles of Impeachment. Walaan niyang anumang legal na hadlang para hindi ito maisakatuparan ng mga nasa mataas na kapulungan ng Kongreso. Papatay mga kabombo ng mga karagdagang pag-uulat mula sa ating news team. Kaso laban sa dating pulis at 5 kasamahan nito na nasangkot doon sa nakawan ng sasakyan at mga insidente ng panluloob na isang panaho. Yung mga kasamahan nila ay tinutugis na rin. May balita dyan si Bombo Jovino Galang. Yes, Bombo Dennis at Bombo Ever, nasampana ng kakulang kaso ng ang dating pulis at 5 kasama nito sangkot sa panloloob at pagnanakaw ng mga motorsiklo at ilang sasakyan dito sa Caloocan at ilang bahagi ng Metro Manila. Ayon kay Police Lieutenant Nadim Malang, ang tagapagsalita ng Philippine National Police Highway Patrol Group, nasangkot sa iba't ibang kaso din ang mga naarestong suspect kung saan isa sa kanila ay nabaril yung habang isinagawa ang pagresponde sa nasabing kaso. Narito yung ating ginawa nating panayam kay Police Lieutenant Nadim Malang, ang tagapagsalita ng Philippine National Police Highway Patrol Group. During po sa ating purong background din na tinatawag, no, napag-alaman din po natin na ito po mga suspect po natin, no, yung dalawa ay yung una pong kababaihan puro natin na suspect ay nasangkot po, no, sa different stapa cases at positibo po na kinilala po ng Quezon City Police District na ito po rin, no, yung suspect dito po sa tinatawag po nating cake delivery scam sa Novaliches. At isa naman din po sa suspect po na nahuli po natin ay nagpositibo at kinilala po din na sangkot po ron sa mga nanakaw po ng mga motorsiklo dito po sa Cavite habang gumagamit po ng renta po na van na sakyan. Okay, at hinihintay pa nila ang iba pang mga biktima ng mga suspect dahil sangkot sa mga iba't ibang kaso rin itong mga naarestong suspect na isa sa kanila ay dating pulis at itong isinagawang operasyon ay base na rin sa intelligence operations ng Philippine National Police Highway Patrol Group at kasama ang ilang mga units, Philippine National Police units ng ating kapulisan. So narito yung ilang panayam natin kay Malang. May mga inaantay pa tayong developments kasi may mga other individuals pa tayong tinitignan dahil nga nabanggit ka na ating Director HPG na hindi lamang itong tao na to ang itong mga tao na to ang nahuli natin kundi maaari pang meron pang mga tao pa na nasa likod po nito. Do may mga vital information nga tayo, 'di ba? Na nabanggit po natin before at yun nga, no, we're still developing pa doon sa mga vital information na yung dito po sa mga motorsiklo na mga nabanggit po natin, no, may mga pailan-ilan na po na pumunta po sa ating opisina and verifying this suspect.
At sa ngayon pa, no, we are still open po 24/7 para din po sa mga kababayan po nating na biktima. Ito si Bombo Juvino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Sports News. Isang panalo na lamang ang kailangan ng San Antonio Spurs bago pa man tuluyang umusad dyan sa Eastern Conference Finals 2026. Ibinulsa ng San Antonio ang Game 5 laban sa Minnesota Timberwolves sa score na 126-97 matapos ang malamyang performance noong Game 4. Mistula namang balik sigla ang big man na si Victor Wembanyama kung saan ay muli siyang gumawa ng double-double performance, 27 points, 17 rebounds. Nagbulsa rin mga kabombo si Wemby ng 3 blocks sa kanyang kabuuan ng performance. Nangambag pa ito ng 18 puntos, 4 na rebounds at 5 assist. Ang guard na si De'Aaron Fox. Nalimitahan lamang sa 37 points ang pinagsamang score ng dalawang pangunahing scorer ng Wolves na sina Anthony Edwards at Julius Randle. Gumawa naman itong si Randle ng 10 rebounds. Ang mananalo sa pagitan ng dalawa ay makakalaban ng naghihintay ang defending champion na Oklahoma City Thunder. Balik pa tayo sa mga karagdagang balita dito sa Pilipinas. Nagpaliwanag si National Bureau of Investigation Director Attorney Melvin Matibag kung bakit babae ang inatasang magsilbi ng warrant of arrest noong oras na tinangka nilang arestuhin si Senator Bato de la Rosa. Anya, iniisip ng NBI na ang presensya ng babaeng law enforcer ay magdudulot ng mas kalmadong usapin, lalo na at batid din anya ni Senator de la Rosa ang trabaho ng mga law enforcer. Kabaliktaran naman anya ang posibleng mangyari kung nag-deploy sana ang NBI ng mga lalaking agent para isilbi ang warrant. Gayunpaman, nakakalungkot anya na hindi sumama ang dating Philippine National Police Chief at sa halip ay pinili pa niyang makipaghabulan sa mga ahente. Sa huli, aminado si Matibag na nagkamali sila ng assessment ukol sa posibleng kalmadong pagsama ni Senator Bato de la Rosa sa kanila. Sa halip na babae ang ipinadalaan niya, mas nakabubuti sana kung may mga lalaking kasinlaki ng senador ang ipinadala para magsilbi ng warrant at arestuhin ang retiradong 4-star general. Karagdagan pa sa mga balita, nilinaw ni National Bureau of Investigation Director Attorney Melvin Matibag na walang nangyaring wrestling diyan sa pagitan ng personnel ng kanyang ahensya at ni Senator Ronald Bato de la Rosa. Kung babalikan mga kabombo ating ipinapakita sa screen, noong May 11, natanong itong si Senator de la Rosa kung bakit siya nagkaroon ng sugat. Pumasok sa Senate Hall, sagot naman ng senador ay ni-wrestling siya doon sa baba o doon sa ground floor ng Senate building kasama ang mga tauhan ng National Bureau of Investigation. Pero lumilitaw, ayon nga kay Matibag, walang ganitong nangyari. Sa katunayan anya, kung babalikan ang video, ay inilabas mismo ng Senado ang naturang video, makikita na tinatakbuhan lamang ni Senator de la Rosa ang ilang mga humahabol na ahente ng National Bureau of Investigation hanggang sa nadapa ito sa hagdan habang papakyat sa naturang hagdanan. Ayon nga kay Attorney Matibag, itinulak pa ni De La Rosa ang isa sa mga babaeng personnel ng National Bureau of Investigation na nagtangka na magsilbi ng warrant of arrest laban sa senador. Nais din ng National Bureau of Investigation Chief na makita ang buong kopya ng closed-circuit television footage noong naturang araw. Pumasok si Senator Bato mga kabombo dyan sa Senado upang masuri ang buong pangyayari at hindi lamang limitado doon sa nilalaman ng inilabas na kopya ng Senado. Biro pa nga ng abogado ay hindi wrestling kundi track and field
ang nangyari sa naturang insidente. Nabigyan lamang na anya ng head start ang senador kaya nauna ito na nakatakbo sa hagdanan ng Senado. Tulad na lamang ng lumabas sa video na atin pong ipinakita kanina mga kabombo at mga ka-Star Nation. Binigyang diin naman ng International Criminal Court na nakadepende sa kooperasyon ng gobyerno ng Pilipinas ang pagpapatupad ng mga warrant arrest at pagsuko ng mga suspect sa tribunal. Kasunod nga ito ng kumpirmasyon ni ICC spokesperson Origen Millet na mayroon ng warrant of arrest laban kay Senator Ronald Bato de la Rosa na itinuturing na umano'y co-perpetrator ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga kasong crimes against humanity kaugnay ng war on drugs. Ginawa ng opisyal ng ICC ang pahayag matapos ang nangyaring habulan at nabigong pag-aresto ng mga ahente ng National Bureau of Investigation sa Senador sa premises mismo ng Senado noong araw ng Lunes. Ayon sa ICC official, dahil ang International Tribunal ay isang institusyong panghukuman na nakaangkla sa kooperasyon ng mga estado, nasa kamay na ng mga pambansang otoridad ang pag-aresto at pagsuko sa sospek. Nilinaw din niya na kung may mga alalahanin ang isang estado sa pakikipagtulungan, maaari silang kumonsulta sa korte, alinsunod yan sa Rome Statute. Dinagdag pa ng opisyal ng ICC na kahit kumalas na ang Pilipinas sa korte noong 2019, hindi ito makakaapekto sa tungkulin nitong makipagtulungan sa mga kriminal na investigasyon at paglilitis base na rin sa Article 127 ng Rome Statute. Sa dagdag pang balita, mananatili lamang sa labas ng Senado ang mga police contingent mula sa National Capital Region Police Office o NCRPO. Ayon kay Director Major General Anthony Aberin, limitado lamang hanggang perimeter security ang magiging papel ng mga tauhan ng pambansang pulisya mula sa kanilang hanay at hindi na ito papasok pa dun sa compound ng Senado. Hanggang 200 personnel mula sa Civil Disturbance Unit ang idineploy ng National Capital Region Police Office diyan sa nakalipas na 2 araw para naman mapigilan ang mga posibleng paglala ng tensyon sa Senado. Kasabay ng tuloy-tuloy na pagpapakita ng suporta ng mga supporters nitong si Senator Ronald de la Rosa at dating Pangulong Rodrigo Duterte habang may ibang grupo naman ang nagtutungo rin sa naturang lugar. Ayon kay Aberin, sa kasalukuyan ay wala namang nakikitang pangailangan para magpadala pa ng additional forces sa loob mismo ng Senado. Nananatili rin anya ang solidong koordinasyon sa pagitan ng Senate Sergeant at Arms at iba pang law enforcement agencies para naman masiguro ang maayos na security operations. Patuloy naman na umaapila ang general ng kahinahunan at disiplina sa hanay ng mga taga-suporta para maiwasan ang anumang potensyal na maging problema. Sa iba pang balita, binigyang diin ni University of the Philippines College of Law Professor Paulo Tamasi na walang dahilan upang hindi mag-convene bilang isang impeachment court ang Senado oras na matanggap ng kapulungan ng Articles of Impeachment. Ito ay sa kabila pa ng mga nakabinbing petisyon sa Korte Suprema na kumukwestiyon sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Attorney Tamasi, hanggat hindi naglalabas ang Supreme Court ng Temporary Restraining Order o Status Quo Ante Order laban sa Senado, walang ibang opsyon ang mataas na kapulungan kundi mag-convene bilang isang impeachment court. Walaan niyang magagawa ang naturang kapulungan kundi tumuloy sa trial. Salig yan sa itinatakda ng saligang batas. 2 araw nga mula noong na-impeach sa Kamara si Vice President Sara, hindi pa naipapadala sa Senado ang Articles of Impeachment. Ayon sa profesor, dapat ding mag-convene bilang impeachment court sa lalong madaling panahon ng Senado kapag natanggap na ang complaint para sa agarang paglilitis. Sa ngayon, wala na anyang anumang legal impediments na humahadlang para tumuloy sa trial kung sakali man pong mai-transmit na ang impeachment case laban sa Vice Presidente. Sa puntong ito ng ating balitaan mga kabombo at mga ka-Star Nation, dadakuan na ho natin ang ulat ng ating mga himpilan, mga tinutukang kaganapan sa iba't ibang dako ng ating bansa.
Unahin natin itong partido na kinabibilangan ng ilang mga personalidad, lalo na yung malalapit sa kampo ng mga Duterte. Itong Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan o PDP Laban, kanila raw itatakwil yung mga mambabatas na lumagda o bumoto para sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Alamin natin ang ulat ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Iginit ng partido PDP Laban, hindi na dapat iboto ng mga mamamayan ang mga kongresistang lumagda sa impeachment complaints laban kay Vice Presidente Sara Duterte sa Kongreso ngayong araw. Ayon kay Coco Naik, chairman ng PDP Laban Filipino Migrant Workers Committee, nararapat lamang na isantabi ang mga naturang kongresista dahil inuuna nila ang pansariling interes kaysa sa kapakanan ng taong bayan. Dagdag pa niya, matagal nang alam ng publiko ang umano'y labis na paggamit ng pondo ng ilang kongresista, ngunit tila wala silang malasakit sa tunay na kalagayan ng bansa. Pakiusap ko sana sa ating mga congressmen dyan sa Mindanao, lalo na po dyan yung na-identify na pumirma sa impeachment ni Sara Duterte. Para bang ang simpati ninyo andun sa administration? Ano bang meron? Baka totoo yung sinasabi lang malita-malita. Inuuto lang ninyo yung mga tao sa ayuda. Magkano lang ayuda binibigay ninyo? Lahat ng pumipirma po sa impeachment ni Inday Sara. Saan po kayo ngayon? Saan po kayo pumapanig? Alam naman namin kumikita na kayo, pero wag naman ninyo kawawain ang ating mga kababayan. Sana sa ating mga botante per bawat district po. Tandaan ninyo, ang lahat ng bumoto sa impeachment ni Inday Sara, wag na po ninyo iboto. Dahil makasariling mga congressmen yan. Si Coco Naik, ang chairman sa PDP Laban at Filipino Migrant Workers Committee. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, ito si Bombo Jane May Abulag, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang paglilitis naman sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court hindi umano maantala sa kabila ng pagpapalit ng kanyang abogado. Kaugnay niyan, may report ang Bombo Radio Iloilo. Naniniwala ang isang abogado na wala nang magiging delay sa nakaschedule na trial ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa International Criminal Court o ICC kahit pinalitan ito ang kanyang abogado. Sa panayam ng Bombo Radio kay Attorney Jobert Pahilga, sinabi nito na base sa pangako ng dating defense counsel na si Nicholas Kaufman nang siya'y mag-withdraw sa defense team, handa naman ang bagong counsel na papalit sa representasyon. Tiniyak din sa sulat ni Kaufman na dadalo ang bagong abogado sa status conference sa Mayo 27. Kagabi ay isinapubliko ang bagong legal counsel na kinilalang British barrister na si Peter Haynes na isa sa leading practitioner sa international, criminal and humanitarian law. Ayon kay Pahilga, nakatali ang abogado sa mga naunang proceedings at posible nang hindi ito makapagbigay ng karagdagang argumento sa unang pagkakataon sa trial chamber dahil mayroon ang isinagawang pre-trial at ang naturang pre-trial ang magsisilbing gabay sa mga proceedings pagdating sa trial chamber. Inaasahan na ipagpapatuloy lamang nito ang sinimula ni Kaufman at ng kanyang team. Ayon pa kay Attorney Pahilga, posible umanong nawala na ng tiwala si dating Pangulong Duterte kay Kaufman. Paliwanag nito, isang universal practice na kapag wala ng tiwala ang isang kliyente sa kanyang abogado, ay maaari nitong tapusin ang serbisyo ng naturang counsel at kumuha ng bagong abogado. Sa kanyang pananaw ayon kay Pahilga, ginawa naman ni Kaufman ang lahat bilang lead counsel at na-enjoy pa nito ang paghawak sa kaso ni Duterte dahil sa limelight o atensyon, ngunit hindi lamang ito sinuportahan ng judges sa pre-trial chamber 1. Matatandaan sa naging dahilan ni Kaufman sa trial chamber ng International Criminal Court, sinabi nitong natapos na noong Marso 31, 2026 ang kanyang engagement para katawanin si Duterte at kasunod rin umano ng desisyon ng dating Pangulo na kumuha ng bagong abogado na hahawak sa kanyang depensa sa trial. I think si Atty. Kaufman ay gusto pa mag-represent sa kay former President Duterte. The only thing is that nag-expire ang engagement and as I have said, client has the right to engage or terminate the services of a counsel, and basically that is based on trust and confidence. I think wala na trust ang si former President Duterte with Atty. Kaufman, which prompted the former President to engage a new counsel. Kung wala na trust, wala na confidence, then what is the point of proceeding with the services of a counsel? And that's the rule. Si Attorney Jobert Pahilga para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo. Ako si Bombo G. Sapadios.
This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, Akbayan Party List Representative Percy Sindanya naniniwala na posibleng harangin ng mga kalyado ni Vice President Sara Duterte dyan sa Senado ang impeachment case na kinakaharap nito. Paano kaya mangyayari? Alamin natin yan sa ulat ng Star FM Rojas. Naniniwala si Akbayan Party List Representative Percy Sindanya na posibleng hadlangan ng mga kalyado ni Vice Presidente Sara Duterte sa Senado ang isinusulong na impeachment laban sa kanya. Sa panayam ng Star FM Rojas, sinabi ni Sindanya na isang taktika umano ng kampo ng pangalawang Pangulo ang hindi pagdalo sa impeachment proceedings sa Kamara dahil maaari umano itong magdulot ng paglalantad o paglala ng kanilang sitwasyon. Ayon pa sa mababatas, inaasahan din na makakaapekto sa magiging daloy ng paglilitis sa Senado ang pagbabago ng liderato nito, lalo na sa ilalim ni Senate President Alan Peter Cayetano. Sa ilalim ng proseso, ang Senado ang magsisilbing impeachment court kung saan ang mga senador ang magsisilbing hurado. Kapag napatunayang nagkasala, maaaring maalis sa pwesto ang opisyal at tuluyang maban sa paghawak ng anumang posisyon sa gobyerno. Sa Senate na lang daw sila haharap. Pero sinasabi lang nila yun kasi alam naman natin na pag nandiyan na sa Senado, haharangin nila yung process para pag matuloy. I understand. Kasi delikado nga naman pag pinaharap si VP Sara Duterte. She has the tendency na ipahamak lalo ang sarili niya kung haharapin niya itong mga ebidensya na matibay talaga. At yan ang balita mula dito sa 103.7 Star FM Rojas. Ito si Star DJ Asher. And this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Si Vice President Sara Duterte naman nananatiling matatag sa Visayas matapos ang no votes ng ilang mambabatas sa impeachment. Kaugnay niyan, may report pa ang Bombo Radio Cebu. Nanatiling matatag ang kuta ng pangalawang Pangulo sa rehiyon ng Visayas dahil 3 mambabatas mula sa Cebu, 2 mula sa Bohol at isang kinatawan ng party list ang opisyal na bumoto ng no laban sa reklamo ng impeachment ni Vice President Sara Duterte. Ayon sa opisyal ng talaan ng Kamara, ang mga pangalan ni Cebu City North District Representative Rachel Cutie Delmar, Cebu 3rd District Representative Karin Hope Garcia at Cebu 4th District Representative San Shimura ay nakalista bilang isa sa mga pumigil sa nasabing hakbang. Tungkol naman kay Delmar, ipiniliwanag nito na ang kanyang paninindigan ay nakaugat sa sentimiento ng kanyang mga nasasakupan sa North District habang inilarawan ni Garcia ang proseso ng impeachment bilang isang sui generis o kombinasyon ng legal at politikal na katangian ng kanyang tinatanggihan. Dagdag pa ni Congresswoman Girlie Veloso, sa Malasakit at Bayanihan Party List na binibigyang diin nito na ang serbisyo publiko at ang mga agarang alalahanin ng mga tao ang dapat na maging focus sa kasalukuyang gobyerno. Alinsunod dito, eksklusibong nakausap ng Bombo Radio Cebu si Veloso upang malaman ang dahilan sa likod ng kanyang paghadlang. At ayon sa kanya, nagpasya na siyang sumagot ng oo o hindi simula pa noong 20 kongreso at ayon sa kanya, ito ay nagmula sa katotohanan na mayroong 32.2 milyong botante ang natipon ng Vice Presidente. Kaya naman para kay Veloso, iyon lang dapat niyang bigyan ng respeto ang 32.2 milyong botante at taga-suporta ng Vice Presidente. Puso ko, sa isipan ko, alam ko na talaga na pag darating yung time na may votation for the impeachment, I will really say no. No talaga yung sasabihin ko. In fact, kay President BBM, may impeachment sa kanya, nag-no ako. Definitely for VP, nag-no ako. Number 2 reason, sir, is I respect the 32.2 million voters of our Vice President. Mula rito sa lungsod at luwigan ng Cebu, Bombo Joanna Cañati, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, mga kabombo, ito naman, rank 5 sa 2026 Licensure Examination for Teachers. Hindi raw inaasahan yung tagumpay na kanyang nakamit at nung panahon ng pagsusulit, masama pa raw yung kanyang pakiramdam. Alamin natin ang kabuuan ng kwento niyan sa ulat ng Bombo Radio Legazpi.
Hindi pa rin makapaniwala ang rank 5 sa March 2026 licensure examination for teachers na mapapabilang siya sa mga makakakuha ng pinakamataas na marka sa naturang eksaminasyon. Sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay Samantha Nicole Beher, sinabi nito na hindi maganda ang pakiramdam niya sa mismong araw ng eksaminasyon dahil dito ay nagkaroon ng pagkakataon na lumabas pa siya upang pakalmahin ang sarili. Kwento nito na matinding pagdadasal ang kanyang ginawa, dala ang kanyang rosaryo upang magawang matapos ang eksaminasyon. Samantala, kinilala rin nito ang tulong ng review center at paggawa ng ilang mga diskarte sa pag-aaral upang magtagumpay sa exam. Si Beher ay nagtapos sa Bicol University, Pulangi at nakakuha ng 93.80% na rating sa elementary level. During your reviews season, hindi po kailangan na pareho po yung schedule nyo sa iba pong nakapasa. Kasi po, naniniwala ako na whatever works for you, will do na po. And yun na din po yung pinakamaganda. Kung ano po yung nag-work sa inyo, sigurado po ako na yun na din po yung makakapagpasa sa inyo and makakapagpatop sa level. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Legazpi. To si Bombo Romela Sakayan Wandasan. And this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Itong Mexico, todo na raw ang paghahanda para sa hosting ng FIFA World Cup 2026. Yung mga airport, stadium ay ina-upgrade na. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Kawayan. Patuloy ang paghahanda ng Mexico para sa nalalapit na FIFA World Cup 2026 kung saan mag-iisilbi itong isa sa mga host countries sa ikatlong pagkakataon. Ayon kay Ginoong Ralph Roldan, First Secretary at Consul ng Philippine Embassy sa Mexico, may humigit kumulang 13 laban ang gaganapin sa 3 lungsod ng bansa bilang bahagi ng torneo. Magsisimula ang mga laro sa June 11 at magtatapos naman sa July 19, 2026. Sa kanyang pag-iikot, sinabi ni Ginoong Roldan na isa sa mga pangunahing tinututukan ng Mexico ay ang modernisasyon ng mga paliparan upang matiyak na maayos ang pagdating ng mga bisita at delegasyon. Dagdag pa niya, malaki ang hilig ng Mexico sa football kaya't karamihan sa mga stadium ay mayroon ng matitibay na infrastruktura at sumasailalim na lamang sa rehabilitasyon upang umayon sa pamantayan ng FIFA. Gaganapin ang mga laban sa Mexico City, Guadalajara at Monterrey sa mga pangunahing stadium na Estadio Azteca, Estadio Akron at Estadio BBA. Ilang buwan ding isinara ang mga nasabing pasilidad para sa malawakang renovasyon at modernisasyon. Sa Guadalajara, kabilang din sa mga inihandang proyekto ang pagpapabuti ng seguridad at transport infrastructure, kabilang ang pagtatayo at pag-upgrade ng ilang train stations upang mapabilis ang daloy ng mga turista at lokal na manonood. Bukod sa paghahanda para sa World Cup, inaasahan din ng Mexico ang pagdagsa ng mga turista sa mga kilalang destinasyon nito, kaya't pinaghahandaan din ang sektor ng turismo. Ilang hotel na sa bansa ang nagpatupad na rin na maagang booking arrangements para sa inaasahang pagtaas ng demand sa panahon ng torneo. Last year pa po, kung last year pa po kayo nag-book ng mga hotel rooms, noticeable po yung pag-jack up ng mga presyo malalap, especially ng mga hotels na malapit sa venue at yung mga hotels na malapit sa tourist areas. So we really are expecting a lot of people to be coming over dito sa Mexico. At siguro din po may mga ilang Filipino enthusiasts na makakapunta rin. So siguro po mapaghahandaan din po talaga ang mga medyo pagtaas ng presyo. Actually nga po, marami pong Meksikano na nasasabi na baka hindi nga daw po nila ma-afford ang ticket kasi nga medyo steep nga po ang presyo ng mga ticket papasok sa mga laro. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felina nagulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo. Manatiling updated sa mga kaganapan sa Luzon, Visayas at Mindanao pati na sa ibayong dagat. Nariyan ang Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging ang Facebook Live.
sa Visayas region mga kabombo, masusubaybayan ng ating mga manonood at tagapakinig ang mga palatuntunan sa pamamagitan po ng ating mga himpilan. Unahin ko dyan sa probinsya ng Iloilo. Nariyan po ang Bombo Radio at Star FM Iloilo. Kung kayo naman nasa area ng Negros Island, nariyan po ang Bombo Radio at Star FM Bacolod. Sa Central Visayas, Bombo Radio at Star FM Cebu. Habang dun sa probinsya ng Capiz, nariyan naman ang Bombo Radio at Star FM Rojas. Kung kayo ho ay naliligo at bakasyon dyan sa bahagi po ng Boracay Island at mga karatig na lugar dyan sa probinsya ng Aklan, nariyan ang Bombo Radio Kalibo. At doon naman sa parte po ng Eastern Visayas, Bombo Radio Tacloban. Mga Kabombo-Caster Nation, bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Prayer for Peace in union with the Prayer Vigil for Peace led by Pope Leo XIV. Lord, make us instruments of your peace in a world wounded by conflict, especially in the Middle East, where fear, anger, and uncertainty continue to grow. We turn to God in humble prayer. May He teach us to bring healing where there is pain, love where there is hatred, and forgiveness where there is injury. Where there is division among nations, may dialogue begin. Where there is despair, may hope rise. Where there is darkness, may His light shine. Where there is violence, may courage for peace prevail. We pray for all countries affected by tension and war. May the hearts of leaders be calmed and guided toward justice, compassion, and respect for every human life. May they seek not conflict, but understanding. O Divine Master, teach us not to seek to be understood, but to understand. Not to be consoled, but to console. Not to be loved, but to love. For it is in giving that we receive, in pardoning that we are pardoned, and in letting go of hatred that we are born into true and lasting peace. May your peace descend upon the Middle East and the whole world, upon every suffering family, every frightened child, and every weary heart. We ask this through Christ our Lord. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 3 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon riman sa aton sining pagpangalagad, no? I-check nato ng linya ni Engineer Neil Ravena. Inumay kantanan sa sining natukiban sang aton sining mga street sweepers sa bahin karon sang General Services Office matapos nga ti abot ko anong sitwasyon sini banwa nga may nagalinapta sining basura, no? Kung basura lang ti medyo mahuruang panta pa galing ang nagalapta, pati mga underwear may nagalapta. Standby kay check tani karon with Engineer Neil Ravinadri man sa aton sininga pagpangalagad. Adre sa platuntunan na Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo.
Oh, tikon magamo sini daw hindi naman nagkakaangay sini banwa nga ang paggalaptas ng mga underwear makita pa yan naton, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, ang problema sini ara iyas tawo hindi kay sa aton sini nga gobyerno. Anyway, yari karon sa aton sini nga linya si Engineer Neil Ravina sa General Services Office. Engineer Ravina, sir, good afternoon. Si Bombo Chamini live ikaw sa Bombo Aray sa Udto. Bombo Champ, may udto sa imong taglamat. O makabig naton karon iyang hindi man mayo sini nga balita kag impormasyon ining nasalapuan sa aton sini iyang mga street sweepers matapos ngati may mga nagalaptang basura. Lakip sina banwa or Engineer Binasar may ara sa underwear sa may isa ka waiting shed dira iya sa may distrito sa Mandurriao. Yes, no, Bombo Champ, diri ni sa Diversion Road. Kag ako gina personal na kapo, no, kay kada aga, routinary, ko gina nga magbike salin sa balay, maglibot sa Esplanade, pakadto sa Diversion Road, no. So, sang nag-agi ako sa Diversion Road, pabalik na, amo ni ako nakita, kay ang una ko nga na notice ang mga basura nga nagalinapta, and eventually samtang check ko nakita ko nga may mga nagalapta mga undergarment lapit man sa waiting shed, no, dira sa may Diversion Road. So gintawagan ko kayo ng inspector sa in-charge area so that malimpyuhan tayo ng area. Sa lapit siya, no, sa tarp wherein nag-state sang aton nga award nga nabaton, no, sa international award pa nga gibaton naton. So ginsaksyonan ta kag ginpamangkot no ang inspector sa area kung ano ang posibilidad, no, pag nagalin kung paano nakalabot dito ang mga basura. Iya ka ano ni sir nga undergarments, iya ka pa lalaki ni or iya ka pang babae, engineer? Iya ka pang babae, no, kay may bra eh. May bra kag may panty. So mo na nakita nato dito. May posibilidad ba lang nga nawigit lamang ini or hungod nga ginhaboy dira, Engineer Vina? Base sa pagpamangkot ko, no, kay from time to time do may nag-agi ko nung mentally ill na individual dira sa area. So isa sa amon nga ginstoryahan ko kung basi nagpahuway siya kagabi dira sa may waiting shed kag may dala siya nga food waste, no, kay nakita naton may nagalapta nga Jollibee nga nga box. It might be nga gintabad kuro sa sang stray animal ang iyang pinutos. So amon ang amon nga nga suspetsa, no, kay dito ginbili, no. So naglinapta to ang iya basura. And pero ang lang namon kay wala sang plastic abi, no, nga dako or usually di ba to may bag bing nagaputos sa to, but ang nagalapta diyan, no, individually nagalapta siya nga wala wala siya bala na hugpong or na package, no. So imbestigar ko lang sa ako inspector para na makita kag may mga instructions makita nga if there is sighting sang mga mentally ill sa area, then completely report na yun, no, sa CSWD para hindi na maglapta sa mga basura. Alright. Ining waiting shed sa akon sini nga paglantaw abi kag pagpati may mga green guards kita dira sako pa ni nila engineer sining pagbantay. Yes, no. Actually, naka-station ng mga green guard dito sa Tabok, dito sa Piak, kag sa may Taytay, no. So medyo malayo guro sa area nila. Although siguro visually makita Manila kung may may something may nagtabo dito sa Piak. However, ang ginatiniran kita sa tao dito sa Piak kay
normally kung hapon do may mga food carts na da no sa Piak Abok. Kag ang diring area do wala kaya ang passengers usually diri nagabantay jeep sa sa call centers na no paliko na sa Piak pagkadto sa John B. Lacson nga school no. So do dira na daya ang ang nagabalantay. Normally dira daw unloading station na da, malapit sa unloading station. Sa babaw lang gid siya sa unloading station no. So I don't know kay ginpa-monitor ko na sa ako yung mga inspectors kay sa sweepers kaya nga area actually damo tada tao may beautification may GSO no. So normally may tao na daaga pa. Aha. Isa man ini karon sa mga na-mentionar mo gani nga tikon dako nga posibilidad iyan isang mga liho-liho kung orbay yara sang mental illness pinaka-the best ini nga mahimo na naton diri among pag-report sa DSWD kay ti syempre naibaluan man nato ang inyo sini nga effort sa mga isang GSO sa mga street sweepers agod nga mapabilin nga matinlo ang palibot sa syudad sa Iloilo. Engineer Ravena, sir. Yes, mo ginabumbotsam no kay isa ta gina-showcase ta gid nga malimpyo ang aton syudad kag ang diversion road is one of the main road no nga ginagyan gid sa aton nga mga bisita coming from the airport. So siya gina no ang main connection no or the main artery pakadto sa airport kag ang halin sa airport no. So kag naka-connect siya sa General Luna which naka-connect man no sa mga big establishment. So gina-monitor ta kag inalantaw ta as one of the main arteries sang city nga ma-maintain ta gid nga malimpyo Bumbotsam. All right. Engineer, i-grab ko na lang opportunity no. Kumusta na ang aton sini katatlong cooling station and so far ang duha ka cooling station kumusta na ang pag-utilize man sa aton sini nga mga kabumbo kay naibaluan naton mga buhabo sini nga oras or umpisa mga alas 9 tubtob mga kasubong sini nga oras. Engineer, grabe gid ang singkal sang kainit, grabe gid ang kapahanga mabatsyagan sang mga kauturan naton. Yes, Bumbotsam no. Actually we have some adjustments sa ilabi ni kids sa sa diversion road kay may nagreklamo nga daw medyo mainit daw no. Hindi siya mo na kalamig no. So we will have adjustments with that kay balan mo ang diversion road ang challenge sa aton wala kita sang power connection dira kay ara siya sa nagabulad gid siya sa tunga no. Yes. So solar powered ang aton air conditioning unit. So may adjustments kita subong nga adlaw to increase no the power capacity and at the same time the horsepower sang aircon unit naton dira. So far okay gid ang halando ni General Luna na cooling station and ang aton nga nga plus ulit tagay tapos ng structure. However ang mo man no supposed to be we planned niya solar powered man. However, ang Pasolitagay tabi may may mga tall building sa kilid. Mm-hmm. May isa kada kataas that will prevent no sang maga-create sa shade no kag shadow kag it will affect no sa harvesting sa aton solar panels. So ta siguro i-hybrid na siya. It's a combination of solar and electric power no coming from our distribution utility no. So siguro matapos naman sa buong week it will be operational. Kag mabutang kita mga sunshades no. Mabutang pagkikita sunshades all over the city. So parang mas madugangan no ang mga facility nga pwede pasilungan sa aton nga mga constituents considering nga subong grabe gid Bumbotsam no na grabe gid subong ang init. Yes. From 10 AM sang una nagabike ako until 9 no. Though masarangan pa pero ang 9 AM to 10 AM ta subong grabe na gid na masakit na no ang init niya. So until 3 grabe ang init. So we will update you sang mga additional nga mga facilities nga aton nga
nga tukuron, not only in Diversion Road but in other areas sa Bumbutsak. Ang sa Diversion Road, subong naman nga adlaw ginapatigayon tong improvement or ang adjustment, engineer? Yes, no. Subong to, tapuson ginamon subong hapon so that pagkabuhat sa ano na siya, ara na siya sa upgraded version sang Cooling Hub. Alright. Sa Plaza Tagay, you made mention yung ang plano sini is mangin hybrid. Mahambal bala naton, sir, nga sabahin sang konsumo niya sa elektrisidad. Base may posibilidad niya tuman siya kahakog or kung ano gid man ng sistema sini kay granting siyempre kung gatagi ti ang init kag kung magamit ikaw sang air conditioning system, iibutang mo man sa mas mataas ini iyang nga pag-operate dira para nga or mas manubo nga temperature para nga maka-produce sa pagpabugnaw sa istruktura, Engineer Ravina, sir? Yes, no, magagamit kita kani sa mga the reason why nagsiling kita hybrid kay magamit kita sa ibang nga sources, no. At the same time may gitpinta kita nga ini nga pinta daw insulation paint ni siya nga will provide also protection, no, kag ang heat factor bala nga magasulod sa aton nga cooling hub i-limit niya, no. So those are considerations kagin plan out naton sa third nga cooling hub nga sa Plaza Tagay. And at the same time taman, no, consider ta ang owning kag canopy para nga it will also help, no, sa pag provide sang shades, no. Kay ang problema tabalan hindi ta gusto nga i-lock siya lang nga wala sang transparent nga wall. Yes. Kay normally ang aton nga purpose ini is for the commuters nga sa sulod nga makita niya nagalabay nga mga salakyan. So ang problema ta lang, ang challenge ta nga kung kristal ang isa ka wall then ma-absorb yung init, no, hindi siya insulated. So amo na nga gina-adjust ta kag may mga rectification kita Bumbutsak, no, sa atong mga cooling hub. All right. Lastly, Engineer, may any reports ngati may abi nga nagkanto dira sa cooling station kag mambal naton ngati do nadapata naman sa first aid but kinahanglan gid sang medical attention. So far may reports lang nga nakalabot sa talatapan sa city government sa inyo abe? So far do wala pa man Bumbutsak, no. Based sa reporting sa aton City Health Office, so far do wala gid. And at the same time, gali isang nagligan nga Sunday, no, it was closed because of the personnel, no, wala sang available nga personnel nga maga-duty. But however, nag-meeting kita Bumbutsak with together with the mayor and si DRMO assured us nga may ara sila available, no, nga mag-assist kag mag-augment, no, ng mga personnel for monitoring sa blood pressure sa atong cooling hub. So, butsalingon nga Monday to Sunday ang iya sini nga mangin operational ang cool hubs naton. Yes, Bumbutsak, no, so available siya Monday to Sunday. All right. With this, Engineer Ravina, sir, thank you so much. As always, sa imo sini nga tiyempo ang ginatag diri sa Bombo Radio. Yes, thank you ma'am Bumbutsak, no, kag mayong auto sa imo teklamati sa Bombo Radio. Deri wavit si Engineer Ravina sang General Services Office. So samahin karon niya sang basura tong naglapta lakip ang undergarments si Engineer Gingali, Engineer Ravina gid ang nakakita di ang pagpanghusisa sini nila dako posibilidad ngaya adto sang mentally ill nga nagaliho-liho bla, posible na wigit or posible nga ginaukay man sang stray animal. Rason nga nagalinapta bat gilayon man sini nga ginalimpyuhan. So para nga hindi na masulit pa ang nasambitan sini karon iyang hitabo, no, pananglitan nga may masimplatan ang mga naka-deploy nga katapo sang General Services Office sa bahin niya karon sa mga Green Guards,
Now, gilayon na lang ini sila nga mag-coordinate sa bahin karon sa Department of Social Welfare Development. Kay ti karon sa aton sini nga mga kasimanwa daw hindi mapatihan ang award nga ginabaton sa city government sang syudad sa Iloilo nga malimpyo kita dire kung may mga nagalinapta pa nga basura magluwas sina mayara sang panapton sang isa ka individual. Sa bahin naman sang aton sini nga mga cool hubs, cool stations, no? Sa aton sini nga mga kabombo, gin-confirm ni Engineer Ravina nga mayara sang adjustment sa bahin iya karon sang cooling station or cool hub dira iya sa bahin sang diversion road. Bangod sini banwa nga kinanglan na dugangan ang kapasidad or solar capacity para nga ti ma-maximize ang air conditioning system kay may mga feedback nga mainit sa gyapon sa sulod. Bangod nga hindi man makasarang siguro ang air conditioning system. So dugangan ang kapasidad sa solar energy dira iya sa bahin sa diversion road. Sa aton sini nga mga kabumbo, di kay wayang gid man dira abi. Sa aton sini nga mga kauturan, no? As of present time, ang datos naton para iya sa heat index pilagan ina Bombo Chris 43 degrees Celsius. Now sa aton sini nga mga kabumbo, ti sa iban sini may mga readings man ini sila nga particular sa amo sini nga lugar. Most probably medyo mataas pag kumparar sa sining reading naton, no? Nga halin man sa Pag-asa Iloilo. Pero sa gyapon tiyan mo na disponiran sang General Services Office para nga ti mangin conveniente kaga makapahuway-way, no? Ang aton sini makabumbo dira iya sa mga cool hubs para hindi matamaan sa kasingkal sang init sang panahon. Sa Plaza Letagay naman sa aton sini nga mga kabumbo, no? Human na ang structure pero damo pa sang mga ginapatigayon sini nga mga adjustments man bangod sa sining kinanglan mayo man ang butlak sang adlaw mo para iya nga maka-harvest siya sang sunlight, no? Para nga mag-power up ang solar banwa, no? Pero may mga buildings dira nga mga matagas, so medyo kulang-kulang. That is why nga ang bal ni Engineer Neil Ravina sa bahin sa nga Plaza Letagay may mga adjustments mga ginapatigayon, no? Mangin hybrid na ida dira sa aton sini magkasimanwa. But silingon sang hybrid, nagagamit sang solar, nagagamit man sang kuryente. No, sa aton sini karon iya nga mga kabombo, dapat na transparent man ang iya sini nga may portion sini nga transparent para nga makita sa nga nagagamit sa nga cool hub ang nagalabay sini nga salakyan kiti basi kon pungko siya na para iya nga hindi siya matamaan sa init kag para magabantay sa nga salakyan, no? Pwede gid ina sa aton sini nga mga kabombo. So may mga ginapatigayon pa and hopefully suno kay Engineer Neil Ravina within the week matapos mangin functional, mangin operational ang cool hub dira iya sa bahin sa nga Plaza Letagay. Sa Halandoni kuno dito iya sa may Halandoni area, General Luna Halandoni area, way kuno to iya sang nakita man sini nga diferensya kag functional sa gyapon kag damo ang nagagamit sa aton sini nga cool hub or sang school hub cool hub sa syudad sa Iloilo. 24 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik nato na banwa dugang ang mga balita kag impormasyon. Balita ni Bombo Krill Miliesa, malapit 2,000 or mga sulusobra 1,500 ka mga public utility jeepney drivers na kabaton sang ayuda nagikan sa Department of Social Welfare and Development kag mga pulis nga maulamid sa illegal quarry operation sa probinsya. Say goodbye to your career na, hambal ni Police Brigadier General Jose Ligan. Balikan ta dugang ang mga balita kag impormasyon pagkatapos lamang sa pila ka importante nga mga pahanumdom. Oras 24 minutos nakaligad sa takna nga launa. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for May 10 to 16, 2026.
Songs that are largely from the past years are on your way sa sining Mayo 16, Sabado, kaupo ng Retro Band sa concert at the Plaza, magasugod alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa plaswala di Iloilo. Sa Mayo 17, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems sang aton nga pungsod. Plaswala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kon tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, sigurado anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon, kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption, kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Saludo ang Pioneer Adhesive sa mga nagpapaginawa ng buhay natin. Ang laking ginhawa ng dulot nyo. Gumagaan ng buhay dahil sa inyo. Datero, tubero, panday, mekaniko, kantero, sampatero, saludo ang lahat sa inyo. Sa kinis ng gawa at galing, abilidad na todo, alam naming you do it right. Saludo ang pioneer sa inyo. Sa kinis ng gawa at galing, abilidad na todo, alam namin you do it right, do it right, tuloy nyo lang, do it right. Isang
pugay mula sa Pioneer Adhesives ang gumagawa ng Pioneer Epoxy. Kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ang tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede payagali nga makabulig sa imong palibot. Limitahan ang pag-charge sang devices, hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kung tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay. 2 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay Soto sa DUFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kuturan sa dugang mga balita kagay impormasyon. Nabato na sa lapit na 1,600 ka mga public utility jeepney drivers ang 5,000 pesos sa cash nga ayuda nagikan sa aton sining gobyerno sining adlaw. Ikaduha na ning ayuda sa aton sining mga driver. Ini sa gyapon sa aton sining mga kasimanwa may kantanan sa hindi pa istable nga presyo sa produktong petrolyo. Apisar nga timay pagganubo na banwa ang presyo sa produktong petrolyo bat sa gyapon naubangon nga yara pa kita sa state of energy emergency. Ginatagan sa nagakigo nga pagtamod sa gobyerno sa pungsod ng Pilipinas ang mga kultura naton nga labing apektado sa bahin karon niya sa mga public utility jeepney drivers. Check naton si Bombo Krill Amiliasa sa iya sining mga balita lakip na diri ang payag sa Police Regional Office 6 ang pagpandam ni Police Brigadier General Josefino Ligan nga magapanabatkid ang sinuman nga katapo sa PRO 6 nga maulamid sa illegal quarry operation sa probinsya sang Iloilo. Mga balita with the Bombo Krill Miliasa. Bombo Krill sa report, please go ahead. Bomochamp diri sa bahin sang siyudad sang Iloilo nabato na diri sang 1,579 nga mga public utility jeepney drivers ang ila diri nga 5,000 pesos cash relief assistance halino sa national government. Kagang ini nga pagtagtagana ay ginpatigayon sa buong adlaw Mayo 13 diri sa may gym sang barangay MH Del Pilar sa Haro kag diri ang isa sa barangay Zamora Melieza City proper. Kagati ang hibaluan naton nga ini nga cash na assistance ang suporta diri sa Iloilo City government para man sa aton nga mga transport sector nga apektado sa pagsaka sa nga presyo sa nga petroleum nga mga produkto. Kag diri gina pangusisa man naton ang mga jeepney drivers naton kag halos tanan diri sila masinadyahon nga timiara sila sang cash assistance nga nabaton kag ti amo ining ayuda nga 5,000 pesos kag ti ginapahayag nila nga dako ini nga bulig man sa pangadlaw-adlaw nila diri nga kinahanglanon and nahibalaan na naton nga both modernized jeepney kag traditional jeepney drivers ang nakabaton sang ining ayuda as long as naka-registered ini sila sa ila man diri nga tagsa ka mga toda or mixed co-op kag ti amo na ginapahayag nila nga tidako gid ini nga bulik sa bahay nila diri nga mga jeepney drivers kay mostly sa mga drivers nga aton man diri nga napangusi sa Bomochamp ang ining 5,000 pesos gani kuno is naka-budget na wala pa nila nabaton kaginas sang aga pero kung nga na-budget na ini siya kung diin magkadto and mostly ginapahayag nila ang ila diri nga kwarta magkadtugid sa mga pagbayad nila diri sang utang kay tinahibaluan nato na mga jeepney drivers pipila lang man ang ila diri nga kita sa pasada sa isa ka adlaw so kulang gid
no kada adlaw diri ang ilaman nga kwarta para man abi magasto sa mga galastusan sa sulod kag balay. So mostly kuno ang iban diri sila nagautang danay sa mga tiyangge kang mga anda diri nga pagkaon kay iban diri may mga kabataan pa no kag naga-eskwela so mo na ginapayag nila ang iban diri kuno nga mga parte no or budget diri sang kwarta magakadto pabayad sa utang. Hindi pahayag man diri no sa aton nga interview nga iban diri nga jeepney drivers man ang ila diri nga ayuda nga 5,000 pesos may ara man nga may matunga pa sa operators or ihatag pa diri sa tag-iya sang jeep nga ila nga ginarentahan pero sa bahin sa modernized jeepney ginapahayag diri nga wala na kuno diri nagakuha ang ila man nga misco of abe no or ang ila diri gid nga kooperatiba wala na kuno ini ginakuha sa ila nga drivers and ila na lang diri nga inisyatibo ang tiihatagan ng ila diri nga PAW o kanang ila diri nga assistance sa isa ka modernized jeepney but then ang 5,000 pesos is totally ilagid na siya. And diri man sa interview man sa Bombo Radio kaya Bongbong Morales isa ini siya ka modernized jeepney driver tingin payag niya nga batsagan niya man kung ano kabudlay ang kabuhi so mo na nga posible nga tiatagan gid niya diri ang iya nga kaupod nga passenger assistant officer o kung ining PAW but then ginapahayag nga wala na diri nagatandog ang ilang nga kooperatiba o kung ang ila diri nga ang operator no sang ini modernized jeepney nga magkuha pa sang 5,000 pesos pero ginpahayag man niya diri no nga mostly gid sa ini nga cash assistance magabilin lang gid na siya sa ilaman nga gatong pero mostly gid ang kaduan gid sang ining kwarta is mga kinahanglanon nila sa sulod ka balay kay ginpahayag niya man diri ang nagadugang pagidiri gani sa kabuday sa mga drivers naton subong isang kainit sang tiyempo nga mo na gani mataas na kano ang presyo sang gatong nagainit pa diri ang tiyempo so gid kabudlay ang kabuhi sa isa dalanon subong no kay na ginapahayag niya nga dako gid ang ila diri nga pasalamat man sa ayuda nga nabaton subong nga adlaw sa bala naton ang naging interview sa nga Bombo Radio kay Bongbong Morales isa ka modernized jeepney driver. Makabulig-bulig na sa pangabuhi namon ma'am isang gamay lang. Kung sa bahin sir sa modernized jeepney, sir, may tunga pa ining kooperatiba ninyo sa ayuda nga ginhatag sa inyo, sir, or paano ang plastada diri, sir? Huwag naman, ma'am. So, bali, ang 5,000 sa imo makadto. How about ang imo nga PAW, sir? Ano na naman, basta gamay lang, ma'am. Kaluoy lang, ma'am. Kaluoy lang namin. And sir, sa imo nga pagbiyahe, sir, halin March nga pagtaas gid sa presyo sang gatong timanog 3 months na ini, sir, ano ang kinalain gid sa sulod sang 3 months? Kay gabi na pagsakas ang krudo, ma'am. Medyo batag na kami tigado. Oo. Kaya may nagay sa bong mama naglubo-lubong krudo, no, cocktail man gawang. May mga kabataan ka, sir? Oo, ma'am, duwa. So, naka-budget na ba ining 5,000 kung din ini makadto, sir? Konsumo sa mga bakal bugas, mga grocery, ma'am. Mga grocery lang gamay. Mga biyahe ka pa subong, sir? Oo, ma'am. Ano, sir, nabatsagan mo nga may 5,000 ikaw nga ayuda sa buong adlaw, sir? Salamat sa Diyos, makabulig-bulig sa pangabuhi ko, ma'am. Si Bongbong Morales mo siya ang pangisa ka modernized jeepney driver nga atong diri nga na interview and tinangusita man kita no sa ibang pa nga mga drivers diri and amo na mostly ang ginahamban nila nga tidako gid na bulig man sa ilang at may ara bala na sang lihok nga ginaubra ang ating nga city government ang as well as ang national government para man sa ilang mga drivers kay I imagine almost 3 months na kita diri nga nagaatubang man sa ining crisis naton sa mga produktong petrolyo so muna nga maayo gid nga may ara sila diri sang kwarta nga nabaton no nga maskin sa isa ka adlaw o duwa ka adlaw may ara sila diri nga kuhaan nga panggasto man sa adlaw-adlaw nila nga pangabuhi Bombo Cham. Ti dako ini nga bagay para sa aton sini nga mga drivers. Bangon man nga ti amat-amat pamlang ini sila nga nagabawi-bawi. Timing man nga may ara pa sang another round sang ayuda. So hindi man sila maturutamaan gid sa subong sini nga mga sitwasyon na Bombo Krill. Yes, Bombo Cham. Naman na gani kay nahibaluan man nato no nga ang ila dali mostly nga kita halos man tanan sa mga drivers nga aton nga na interview for this past months no nga mostly kano sa ila diri nga mga nakita sa isa ka adlaw nga pasada halos tunga ginagakadto diri sa produkto or sa gatong. Diya mo na gani ginahinyo man nila diri nga kung mas mabuhinan pagid no kag magisigi-sige na ang pagnubo sang presyo sang gatong kay mostly kung Martes Bombo Cham mix adjust
departments gid ang nagakatabo, may nagatahas, may naganubo. So kung pwede ka no nga magdiretso na ina siya nga magnubo gid para mas totally nga makabawi sila no sa mga gasto man diri nga ilang nahimo sa sulod sa nga 3 ka bulan nga crisis nga atong ginaatubang Bombo Champ. All right. Sa iban pa diri nga mga balita Bombo Champ, diri naman kita sabayin sa nga Police Regional Office 6 kung sa diin na pag-aimbestigahan na or pag-aimbestigahan sa nga Police Regional Office 6 o kon PRO 6 ang mga aligasyon nga mayara diri sa mga police personnel nga na-involved kuno diri sa illegal quarry operation sa probinsya sang Iloilo. Ini kasunod sa ginpahayag diri ni Attorney Cesar Emanuela Boyco, ang head sa nga Iloilo Provincial Government Environment and Natural Resources Office, nga magluwas kuno diri sa mga politiko kag negosyante mayara sang katapo sa nga Armed Forces of the Philippines nga involved o kung posible nga nagaprotektar diri sa illegal quarry operation sa probinsya. Kaga diri rin pahayag ni PRO 6 Director Police Brigadier General Josefino Ligan nga maghatag na ini kuno siya or naghatag na ini siya sang mando sa Regional Intelligence Division agod nga maimbestigaran ang nasambit nga aligasyon kag mahibaluan kung mayara gid man sa mga police personnel ang PRO 6 nga naga-involve diri sa illegal nga buluhaton. Kag bahayag niya kung mapamatud-an nga mayara sang police nga involved magapatigayon sang police operations kag ipasaka ang nagakaigo nga kaso batok diri sa ila no criminal man o kon administrative. Ginathag pa sini nga kung mapamatud-an kag madakpan nga mayara sang police ang naga-engage sa illegal nga buluhaton, sigurado nga magaresulta ini sa pag-relieve sa ila sa pwesto kag pag-dismiss sa serbisyo nga ti mahimo nga makaapekto gid sa ila diri nga mga careers ila man diri nga pangabuhi as well as man diri sa ila man nga pamilya. Kag hugot gid diri nga ginpaandamanan ni Police Brigadier General Ligan ang tanan nga police personnel sa rehiyon bangod nga suno sa iya nga ang public office isa kuno ini ka public trust kag dapat nga tumanon sang kada pulis ang ila katungdanan nga ti may bug-os kuno nga integrity. Dugang pa niya nga mas ginapabaskog pa sang ahensya o kunang PRO 6 ang ila diri nga counterintelligence approach agod masiguro nga ti wala sang korupsyon sa hanay sang kapulisan diri sa Western Visayas. Kaya pabatibalan naton ang naging pahayag ni PRO 6 Director Police Brigadier General Josefino Ligan. Again, our Regional Intelligence Division is working on that to identify if ever indeed merong totoo. Now, pagka merong totoo man yan at mapatunayan, then necessary police operations will be done and the corresponding cases will be filed for whether or not criminal or administrative. So, taigtingin natin yan on the side of the counterintelligence efforts. For the PRO 6 personnel, always remember that public office is a public trust. You are mandated to perform your duty with utmost integrity. Therefore, those things are very bawal. Hindi po pwede yan. Nasa gobyerno kayo, tagapatupad kayo ng batas. Pag kayo napatunayan at nahuli dyan, goodbye kayo sa karir niyo. Goodbye kayo sa pagtatrabaho niyo. Goodbye ang kinabukasan niyo. Goodbye kayo sa pamilya niyo. So, maliwanag yun. Si PRO 6 Director Police Brigadier General Josefino Ligan ina mo na ginapathag na gid Bombo Champ no nga hindi lang gali Bombo Krill, hindi lang basta-basta nga paimbisigaran kundi goodbye gid sa karir. Yes. Goodbye sa trabaho bot silingon nga kung pananglitan mapamatud-an madismiss gid yagle. Yes, Bombo Champ no. Kaga mo na ginapathag nga diri nga wala gid ini ginatolerar sang PRO 6 ang mo ini nga illegal nga uloblahon kay ti base man bumutyang idugang ta na lang diri no nga base man diri sa datos sang PRO 6 halin na January tugtog April subong nga 2026 niyara na sang 35 ka pulis ang na penalidad or na penalize diri no kung sa diin pito kuno diri na ang na-dismiss, duha ang demoted, 23 ang gin-suspend kag tatlo diri ang na-reprimand. So ining mga datos magapakita lang nga wala gid gina-tolerate sang PRO 6
ang mga kalain nga buluhaton na bisang mga pulis or nag-engage diri sa mga illegal kay once mapamatud-an kag magwa diri sa ilang investigasyon nga tinahimo mo gid ini siya hindi gid magduha-duha kuno diri ang PRO 6 kuno kay Police Brigadier General sa Piniligan nga pangkaksyon gid ini sila sa pwesto Bombo Chang. All right. Mga balita nga natitong sa patrol ini si Bombo Cripansalis Miliaza and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news information, basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Krill Miliasa sa imo sining nga balita direkta sa patrol from City Hall to PRO 6. Ti amo sining karon na banwa ang isa man sa mga pandam sang Regional Director sang Police Regional Office 6. Una, allergic si Brigadier General Ligan sa mga lawlaw nga Chief of Police. No? Rason nga ti ang pandam yaman sa mga Chief of Police sa mga kabanwanan, may matabo pa gani sa inyo dira nga hindi nyo masulbar. I-relieve kung gin ka mo. Information naton banwa nga may bag-o nga OIC ang Kalinog PNP. No? Bag-o nga OIC Chief of Police sa aton sini nga mga kabumbo. Unfair to para kay kay Police Major Miles Geron. Isang chimpo nga kinawatan tos pabiya, way man to marilib si Preskito. May unsolved pa sa karon nga makabig mo na itong unsolved. Ginawa man to nila kapangita sa mga tawag siya ni ebidensya to nga parang mahimos na to ang nasambitan sa ning investigasyon sa nasapuan sa sulod sa subdivision doblang sulod ka bangkay. But anyway, sa aton sini mga kuturan, samahin sa mga maulamid sa sining illegal quarry operation mortal sin sa gobyerno ka na nagatrabaho, ma-engage ka pa imuya sa another transaction kung hindi lang basta-basta transaksyon sa gobyerno. Illegal pa yung transaksyon? Illegal quarry mo? Di kon matukiban abe, goodbye career, goodbye trabaho, goodbye sa pamilya. Amo nang ambal sa regional director. Imayo ni kay ginatagan sa nagakigo siniyang pagtamod kag ginapandaman ng daan ang mga naga-engage kag may plano nga mag-engage sa mga kasugo o sa mga kasubong sininga illegal nga aktibidades. 46 minutos na nakaligan sa takna siningalaw na dugang nga mga balita kag impormasyon na pagbalik nato na banwa dugang sining mga balita check nato ng balita ni Bombo Jomar Villa, security guard nga nakalutang sa empleyado sa mall mapasakaan sang panumbungon nga frustrated na murder. Inikag mga balita pagkaron sa aton sining pagpalayag balikan ta pagkatapos sa bilaka importante nga mga panumdum. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 48 minutos na nakaligad sa takna sininga las Orlauna. Balik na diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa utos sa New FM Bombo Radio Iloilo.
Standby sa aton sini nga mga kabombo, driman sa aton sini nga pagpangalaga. I-check naton ang balita kaupod sa kay Bombo Jomar Villa, ang gwardya nga nakaluthang sa trabahante dito sa sulod sa mall sa Mandurriao. Ginpasakaan sa kaso nga frustrated murder or panumbungon nga frustrated murder. Ginpasaka sinibatog sa iya. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Bumbutsam na pasakaan na sa nga kaso sa otoridad nga frustrated murder, no? Kung na-file na batok sining suspect nga security guard nga nakatiro sa sining empleyado sa Festive Walk Mall sa Distrito sa Mandurriao sa damlag lang, no? Sa interview sa Bombo Radio kay Police Captain Jobert Amado, ang Chief of Police sa Mandurriao o kung sa Police Station number 5 agin payag nga natigayo na nila na ma-file ining kaso kung sa dinti may mga nauyatan sila, no, nga witness nga isa sa ginakabig sila nga nakapapag-on o kung ining ginakabig nila kati makapapag-on, no, sining nasambit sining kaso. Ang mga witness ti mga upod malang sa nga sining nasambit sining karon nga biktima, sa dinti isa sadto sa ginabasihan ang ining natabo, no, nga istoryahan ay sang biktima kag sang iya sining abyan, kung sa dinti sila ang nagapatimaan, no, nga way sang may malain nga ginistorya batok sa sining nasambit sining security guard kay ti isa man ni sa ginalantaw sini karon nga rason kun nga ang ginluthang sang security guard ining empleyado bangod kuno sa ginapahayag agin na istoryahan, no, ini siya sang ining mga empleyado, no, ti makatestigo ining mga kopdanan sining biktima nga hindi siya ang ginatumod, no, sa sining mga nasambit sining individual kag na misinterpret lang, no, sa sining nasambit sining suspitsado nga siya ang ginatumod. Tisuno gani kay Captain Amado, nagpahayag man ang suspitsado nga ti sabton lang ugaling kuno ni sa korte ang ining kaso nga gin-file batok sa iya, no, kag nag-ngayo naman ni siya sang assistance, no, sang bulig sa bahin karon sang Public Attorney's Office agud kati agyahan man ni, no, kun anong mahimo sining obrahon. Bumbutsam may communication man sa iya sining agency pero do ay man nag-provide kunong agency sang private lawyer, no, sa sining nasambit sining individual kay ti kulang tawon mo ang natabo ni the time iya sining duty mo, no, ti dumay aragid ya sang ano, no, sang kapaltahan sa apartment niya, kag mismo, no, ang ining suspitsado ang nag-ako man nga hindi sini hungod kag naghinursol man, no, so no gani kay Captain Amado nga todo man ining hinulsol niya sa sining sambit sining suspitsado galing ti ulihin ang tanan kag nagpahayag man nga sabton lang galing, no, kun anong mga salabton sini matapos ka na file na ang nagakaigo sini karon nga kaso. Bumbutsam madumduman sa aton sini nga mga kabombo nag-ugat ini tanan matapos ining pagluthang sining sabit sining security guard kun sa diin isamla sila ni ka establishment, no, nga ginatrabahuan kun sa diin samtang naghaboy o kung naghaboy ni sa basura ining biktima upod siya sining abyan, nagupod maning security guard kay gusto nga ti bantayan ang mga nagagawa sining mga empleyado kag didto nga nakabati sang istorya, no, nga ginapahayag nga siya ang ginapatuhuyan rason nga naglain ng sining buot kag didto na nga gin pang luthang ining nasambit sini o kung ginluthang ining nasambit sini nga biktima. Aribla si Police Captain Jobert Amado for confirmation sa interview diri sa Bombo Radio. Na-refer na natin sa city prosecutors, no, ang reklamo batok sa gwardiya nagtiro to sa ano, sa empleyado sa festive. So bali anong kaso ni sir? So ang ipasakan naton nga reklamo is frustrated murder. Anong mga ebidensya sir nga na uyatan tao po nagapapag-on sining kaso? Ang pinaka ano, no, ang testimonya, no, sa mga witnesses, no. So 5 to ang nag-execute, no, sa affidavit, no, execute sa ilang affidavit kag amo to siguro, no, ang makita naton nga isa kadako, no, nga ebidensya nga saka naton ang kaso. So, butsilingon detained sa subong sa inyo da, sir?
Oo, ari pa sa sa Pasadilla sa Mandaluyong Police Station. Sa trabaho niya bilang guard, anong may communication ang agency sa inyo? Okay, naka-visit mo di ang staff no sa nimisa no. Kaga gina naman siya. Kumusta man sa sang iya nga mga mga boss niya. Sa part ng suspect, ako na file na ma-submit naman sila na counter, sir, no? So nag-opt sa to no kay ang iya is wala na siya nag-reply no. Ang iya to is sabto niya na lang kuno sa korte. Ay, pag-hearing, may bugado sa sir. So wala okay na sa PAO, nag-assistant sang PAO. Pero muna siguro ba sige na advice nun sa korte niya na lang tabangon ang reklamo sa iyo. Okay, so duwan man gilagin tagaan ka bugado ka agency niya, no? Ayo. Pero ni sir, may record sa inyo, sir, or sa ibang police station na bad records, ano sir? Wala kita sa makita ng criminal record sa parts ng ato na suspect. I see. Anong paglanta mo do ginulsol man sa ses no branya? Oo, makita mo kay nato kay na mag-i-apas dito na. So nakita mo nato nga may paginulsol na. Nabatian si Police Captain Jobert Amado ang Chief of Police sang Mandurriao Police Station 5 sa may distrito karon sang Mandurriao. Bumutsam tinagalao man no ang otoridad nga matagaan ni karon sa nagakaygo sa Tulpangod, specialty sa tagsa ka mga agency kung paano nga mahanas pagid no ang ila sini nga mga personnel o kun ila sini nga mga empleyado agud nga malikawan ang kasubong sini nga natabo nga kung paano nga makontrol ang ila sining kauglingon kay kun lantawon mo kung basihan duay man gid kuno kag di man gid kuno dalom gid gani nga motibo to no ang rason suno sa otoridad kun nga ang naglabot ya sa punto nga ginlutang pa sini ang nasambit sini nga biktima. So observation under observation pa ning biktima sa ospital patapos ini nakangkon sang naglinain sini nga pila sa iya sini nga lawas bumutsam. All right. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat kay Bombo Jomar Villa sa imo siniya nga follow-up report. Tiyan mo ning nambal sini naton balang ang tanan-tanan siniya sa aton sini nga mga kabombo ang paghinulsol yara sa ulihi. No, sa aton sini nga mga kabombo. Gindugukan sang mga individual lakip na sa mga katapo sang media si Senator Bato de la Rosa sinigin na mga adlaw sa may Senado matapos kini siya ang magkanta no purte amo ginakurukantahan lang sa karon ni Senator Bato de la Rosa sa aton sinima Kasimanwa ang nagapamintana nga pag-aresto sa iya bangon sa iya sini nga warrant of arrest no nga dagdag sa nga International Criminal Court sa aton sini nga mga kauturan may isa ni siya ka video clip kagina nga naka-ordinaryo lang siya nga nagakanta subong nag-ilis na niya si Senator Bato. Dito na si Senator Bato mo sa sulod na siya sa Senado. Sa aton sini nga mga kauturan. Anyway, ari malaw si Senator Bato de la Rosa, damo na din siya sang hayo Bombo Crisomong, the running and the singing senator. Bago mag-concert. Okay, concert. Ready? 1, 2, 3. Sandali lang, baka mapagalitan ko ng mga upper class. Bakit? Sige lang. Yung line. Ha? Yung line lang na yung pinaka-importanteng line. When bells for us are rung and
Our last stops is silent. Generation see our country free. Only to righteous way, those solid ranks of gray, thy virtues to display. Academy, oh hail to thee. Oh, there you have it. Si Senator Bato de la Rosa. Ang amahanon, ito ang oh hail to thee. PMA Alma Mater song ina sa aton sining mga kasimanwa. Mayo magritingog ni Senator Tobats, no? Di damo na ni siya sa tingul sa nasilingko na, damo na ni siya karon sa tigulo or moniker si Senator Bato de la Rosa magluwas sa hayo iya nga bato. May sugpo na ni siya subong, no? Sang nagligan sining adlaw ti Senator Bato the Running de la Rosa. Subong niya Senator Bato the Singing Senator, no? The Singing Senator, the Running Senator. Warte, ano yan ang sunod sininiya nga mangin moniker man? Ang crying tapos na kay mismo si Senator Bunggol ngambal nga nagluha si Senator Bato sa istoryanay nga may parties pangabuhi sa aton sining niya mga kabombo. Anyway, standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Inimo lang mo ang Kurman Bombot siya, Mablanco Vergabilin sa imo. Sang manayanay nga hapon, may God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras! Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for May 10 to 16, 2026. Songs that are largely from the past years are on your way sa Sining Mayo 16, Sabado, kaupo ng Retro Band sa concert at the Plaza, magasugod alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa masuki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 17, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems sang aton nga pungsod. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes. O kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi, makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. In thanksgiving for 80 years of love and faith through the Novena to our Mother of Perpetual Help, we warmly invite you to a Jubilee Thanksgiving Mass on May 13 at 6 p.m. at St. Clement's Church. This will be followed by the Oak Jubilee Concert, a rain concert at 8 p.m. to be held at the St. Clement's Church grounds. Be inspired by the music of Jed Madela, Vivat, and our special guest performers as we lift our prayers through song. This is a free concert open to all. More than just a concert, this is a gathering of hearts, united in prayer, gratitude, music, and hope. Come and join us as we pray for rain and for blessings to reign in our lives. Come ready to be soaked in God's abundant grace through music and shared faith. We look forward to celebrating
these meaningful moments with you. Thank you, and may God bless us all. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Siguraduhon nga matinlo kag maayo ang kondisyon sa mga appliances, pareho sang electric fans kag air conditioners. Kung puno sang yabok ang mga ini, mas mabudlay sila mag-function gani mas madamo nga kuryente ang kinahanglan para makahatag sang pareho nga kabugnaw. Halimbawa, ang electric fans tinluan ang mga blades kag grill para mas mabaskog ang hangin. Sa air conditioner naman, tinluan ang filters kag i-check ang refrigerant para hindi mauyang ang kuryente kag mas mabugnaw ang hangin nga ginabugas sini. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. I-off ang suga sa wala ginagamit nga lugar. Patsyon ang suga sa restrooms, pantry, hallway o kon meeting rooms kung wala sang tawo. Mas makinot ini sang sa pabayan lang nga nakabukas ang suga sa bilog nga adlaw. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first ka bombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina. Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag indi masilakan direkta sang adlaw. Ang sobra nga init makapataas ang pressure sa sulod sang tangke nga mahimo magresulta sa aksidente. Tsekyaron ini kung may tagas kag ipalayo sa kalayo. Magamit sang electronic power strips o kon extension sang linya sang kuryente, agud ma-expand ang mga outlet sa imo balay o opisina. Ang electronic power strips nga ginatawag man surge protectors, sarang pa makaproteher sa mga sensitibo nga electronic devices sa mga voltage spikes. Makabulig man ini sa pagkinot sang kuryente, bangod ang paggamit sang extension ang makabuhin sang phantom loads.
Sigurohon man nga naka-off o naka-unplug ang extension kung wala na ini ginagamit. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo! Good afternoon sa inyong tanan. Maayong hapon gid sa tanan naton nga mga kabombo. Welcome back diri sa kahapon lamang program. Sa Wednesday edition sa gihapon, kaupo ninyo si Tita Regine. Mangkot lang ko din na kamo nagapanago subong. Sa among sini nga kainiton sa panahon, do kanami nila mag-retreat sa kuweba. Bao kanami gid sa mga people nga ara malapit sa mga falls. Do ka blessing gid no nga anytime bala kung batyagan mo yung init, kadto ka lang to ya sa busay or sa mga suba. Anyway, sa sining hapon, again, let's cool down with the stories nga aton nga pagabasahon para sa inyo. Salamat of course sa mga nagpaladala sang sining mga istorya para may ara kita sang kalingawan, may ara kita sang mangin giya sa aton mga pagpangabuhi. Kagamo dira, you can also share your own stories. Pwede gid nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton sa gihapon. We still receive stories na ginasulat. Ipadala nyo lang or idulong nyo lang diri sa may Sky City Tower, diri kita sa may Mapa Street, Iloilo City. 10 minutes after 2 o'clock, welcome sa kahapon lamang program. Kaupo ninyo si Tita Regine, and here's our song from Romuel Hambre, Never Change. Good afternoon. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart. It left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. My feelings still the same for you. Oh yeah. I am a crazy boy in town, hunting for a girl that can't be found. She broke my dreams and run far away. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. My feelings still the same for you. Oh yeah.
Romuel Hambre para sa inyo. Good afternoon sa liwat. 14 minutos na makaligad. Antak ng 2:00 sa hapon. Umpisahan tang pag-enjoy sa mga istorya. Una diri ang sulat ni Mike sa 2nd District. Dear Tita Regine. Tita Regine, good afternoon. Pasensya gid sa akon nga agi sa akon nga sulat, kinagakurog ang akon nga kamot. Tita nga akon nga kasaysayan, sa akon nagabiyahe sang jeep nga de pasahero. Nagsugod ako biyahe sang tuig 1973. Sa kadugayon sa akon nga pagbiyahe, madamo ang akon na eksperyensyahan. Una, may mga sweetik nga nagsakay sa akon nga jeep. Apang sang wala pa sila makasaka sa jeep, ginpaandaman ko ang mga pasahero, nga siling ko, mag-andam ka mo, kay may mga sweetik na masakay. Tita pagsaka nila, sila lang ang ginatulok sa mga pasahero. Sang ulihi, nagpanaog sila. Balan mo tita, natandaan ko na tanan sila. Kagang isa ka estudyante, nga naulihi nagsakay, wala ko mapaandaman. Kag nanaog ang sweetik, kagakon ginambalan ang estudyante, day, abilan tawa ang imo wallet. Siling niya, ay tiyoy, wala na. Kagakon siya ginambal, nga to ang mataas nga tao, ang ulihing nanaog ang pamangkuta. Wala makapamalibad ang sweetik, kay may mga pulis. Gani, iya ginbalik ang wallet sang estudyante. Sang pagbalik sa bata, grabe ang pagpasalamat sang estudyante. Siling niya, abi mo tiyoy, inugbayad ko pa ini sa akon exam. Kagiya ginhatag sa akon, ang mga luto nga saging nga iya balon. Apang, wala ko pagbatuna. Siling ko sa iya, dalhan na lang ina sa imo boarding house. Tita Regine, ang ikaduha ko nga kasaysayan, amo ini isang paghalin ko, gaparada na, halin Valeria Street. Sa nagapaliko ako sa corners ng Ledesma Street, may namulalungan ako nga papel sa windshield sang jeep nga daw nagapanampu ay nga litrato sa 5 pesos. Kag akon ginpahigad ang jeep, kag akon kuhaon ang kwarta. Apang, ginpalid sang hangin sa karsada. Kag sang ako napuluton, ginpalid liwat sang hangin. Bao, abi mo tita, daw shooting lang sang Batang Quiapo. Kag ang mga salakyan, nagapulundo. Kag ang mga tao, nagalantaw sa bintana kasalakyan. Sang ulihi tita, nakuha ako gidman, kay akon gid ginlagas, ginlapak. Kag pagsampot ko sa jeep, grabe ang kinadlaw sa mga pasahero ko. Kag ang iban, ginlibre ko ang pamasahe nila. Tita, ang ikatatlo nga kasaysayan, parti ini sa isa ka babayi. Sa ako na turno sa parking, kag akon ginaimbitar ang mga nagaagi, kag gining babayi nagsampot, kag akon lahug-lahugan, sining ko, gwapa, masakay ka? Wala magsabat ang babayi, kag nagpungko. Tita Regine, ang lahug-lahog nga ginhambal ko, daw iya ginseryoso. Kag sugod sadto, tita, ako na ang iyang ginabantayan. Abi mo, tita, wala kami sini nagkilalahay. Abi mo, adlaw-adlaw, ako na ang iyang ginabantayan. Kag may utod din siya sa abroad sa Saudi, kag kung may mag-abot ng mga packages, ginatagaan niya ako. Kag iya ako ginbaklan sang Qatar sandals. Kag tita, ginlahug-lahugan ko siya, siling kumaulam ko sang kwarta. Abaw, ginpahulam yaman ako, 1,500 pesos. Sugod sadto, adlaw-adlaw nga iya ako ginabantayan kag mag-joyride. Sugod sadto man, tita na tingala si Mrs. Nga laka lang adlaw ako may dala nga regalo sa balay. Sang ulihi tita, nag-joyride siya, isa ka adlaw, kag akon siya ginbayaan sa paradahan. Sugod sadto, wala na siya magbantay sa akon.
Tita Regine, salamat gid sa imong pagbasa sa akon nga sulat. Ikaw na lang mag-correct sa akon nga letter. Natawo gali ako 1955, bulan sa Agosto, petsa 8, kag ang edad ko subong 69. Kag sa August 8, 2026, maga 70 years old na ako. Kaya nagapasalamat ako sa Diyos nga makaabot ako sa siningat tuig sa madamo nga pagtilaw. Tita Regine, walo kabilog ang kabataan ko, 3 babae, 5 ang lalaki, ari sila. Ang una, driver sa isa ka company, ikaduha, computer tech, ang ikatatlo, HRM, ikaapat, IT, ikalima, ECE, Electronics Communications Engineering, ikaanom, Electrical Engineering, ang ikapito, Secretarial, ang ikawalo, BSA. So, ari akon nga tuod nga ngalan, pero tawag lang ako sa akon palayaw, nga si Mike. Kag tita, may sugpon pa ang akon sulat. Next time. Well, siguro at 69, ara ka na lang sa inyo nga balay, no? Nagapahuway-huway, way na nagabiyahe. Although, sigurado, kayang-kaya pa, kung gustuhon. But sa imo nga edad, and knowing at do ka-establish naman sa tanan nga mga kabataan, stay at home na siguro, si Mike sa 2nd District, kag kanami man kay ti another level or another category of stories nga ginapang share mo or ginapang share diri sa kahapon lamang program. Iniya istorya sa mga tsuper naman, mga mamang drivers naman. Well, we know nga sa sininga panahon do halos kadamaan sa aton nga mga drivers, mga jeepney drivers, mga PUVs, do nagawangal gid sang kataason sang gatong. Ang iban, bago-talan na batian, nga nakabaton sila sang ayuda. And sa gihapon, ang may mga kabataan, especially ng mga ginapa-eskwela, kinahanglan nga magkayod no matter how difficult life is because sila ang ginaasahan sa mga kabataan. Well, you also had your own story and ang imo man nga mga inagihan kung sa diin mga naswiti ka or mga swetik nga nakilala mo kay sa kalawigo naman sa imong pagbiyahe. Tapos may girl pa nga do na taypan ikaw. And then ang istorya sang isa ka gatos ka pesos. Nga dogin pabudlayan ka pa before mo ini nga nadakpan. But anyway, nadakpan mo gid. So which means para gid sa imong amuto nga grasya. Sige, I am very excited ang makabato naman liwat stories sa din sa imo. Advanced happy birthday na lang sa imo, Mike, sa August 8. May kilala ako nga the same ang birthday sa imo. So, magka-birthday ka mo nga duha. Anyway, mas 70 years old ka na and I just hope, nga okay sige pa na aton nga health. Salamat gid sa liwat, alas 2:23 ang aton nga oras sa aton nga pagpanumbalik. Isunod ta ang sulat ni Lolo Dencio. Hidlaw mo ta kay Lolo Dencio. It is now 2:23, magapanumbalik ang KLP. Kaupo ninyo, si Tita Regine. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Kung sa imo pagpaligo sa masami nagapanghabon anay ikaw sa bilog nga lawas kag bunlawan ini kag magbutang naman sang shampoo sa buhok antes ini bunlawan. Mas maayo nga tingbon mo na lang ang pagpanghabon kag pagbutang sang shampoo sa ulo. Iniagod nga tingob man ang imo pagpamunlaw kag siyempre madamo ikaw sang tubig nga makinot nga pwede mo gamiton sa iban nga butang. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Hindi pagpunoon ang refrigerator. Kung sobra ang unod sang fridge, mabudlayan ini nga mapabilin ang tugnaw, nagahinay ang airflow kag mas madamo nga kuryente ang kinahanglan. Ipabilin nga matawhay ang unod kag kita diri sa kahapon lamang program ari na sulat ni Lolo Dencio.
Lolo, good afternoon gid dira sa imo ha. Nami kay may mga kahoy dira sa inyo nga palibot sa imo nga pag istorya man diri sa aton. So para nga mahangin-hanginan, dapat ara ka lang no sa dalam sang kahoy, pero kung mainit naman sa sagwa, dapat sulod ka gid sa inyo nga balay. Ari ang sulat ni Lolo Dencio para sa sininga hapon, nagasiling Dear Inday Regine. Maayong hapon lang, Inday Regine. Katapusan ko na siguro nga pagsulat sa imo. Uy, kay doon na budlayan na ako magdulong sa akong nga sulat. Masakit ang akong arthritis. Kay wala diri post office sa amon. Kag permil ang galingin ang ulo ko. Ara, gindamo ko padala. Bahala kada. Ini akon istorya, hindi ini akon. Pero nadumduman ko. Martes nga adlaw, pagwa ako sa simbahan, naghapit ako sa plaza sa pagkuha sang dahon sang banaba para lagaon kay maayo ko no sa gallstones. So samtang gapuksi ako, may tawo nga nagbugno sa akon. Siling niya, anhon mo ina ang dahon sang banaba? Sabat ko, ibulong. Siling niya, kumusta ka? Siling ko, ari, tigulang na. Sino ka gani? Ang pamangkot ko. Siling niya, nanlipatan mo ako? Ato bala ang manugbaligya sang sigarilyo kag dulce nga permi istambay sa imo garden? Siling ko, ti kumusta si nanay mo? Sabat niya, mayo man. Ari Inday Regine, ang iya istorya. Bale, duha sila ka mag-utod. Pigado kuno ang iya pangabuhi. Ang obra sang iya tatay, construction worker. Ang iya nanay, sidewalk vendor. Pero, daw halo sila kakaon, kag masig pa iya-iya. Siling niya, ang tanan ginahimo ko para makakaon kami sa akon manghod. May gapangarga sa super, mangbasura, gabaligyautan, pero sige ang eskwela ko. Ginambalan ako ni nanay nga maguntat sa pag-eskwela. Nakatapos ako high school, nakaobra ako sa isa ka mall. Kung off ko, ga-extra ako sa pagbaligya sa sigarilyo, dulce, kag chicharon. Dito ko naobserbahan nga ining si tatay, permilan sila gaaway ni nanay. Sa ngulihi, naglaya si tatay, nagpa-Manila. Wala man siya gapadala sa amon. Daw ginkalimtan kami. Ginsalo ko tanan. Ginpa-eskwela ko ang manghod ko. Isa kagabi, nakibot ako, may dala nga lalaki si nanay. Nagsulod sila sa kwarto. Pagkaaga, nakita ko sa amon lamesa, gapangape. Gipamangkot ko si nanay kung sino ang lalaki nga ina. Sabat niya, amo ina ang bag-o ninyo nga tatay. Namangkot ako, anong obra sina? Sabat niya, tricycle driver. Ano? Amo ina ibulus mo kay tatay? Do adik man na. Kagdugang sa lawayon? Halos kapi kulang sa amon dugangan mo pa? Basta, siling niya. Kutob karon, respetuhon ninyo. Isa kagabi, pagabot ko, ginsugo niya ako, baklan ko siya kuno beer, kag sigarilyo. Ginsabat ko siya. Ikaw bala, ginakapoy ako? Sabat niya, kutob karon, respetuhon ninyo ako. Sabat ko, sino ka? Wala gani ako kakilala sa imo, kagdugang sa laguron ka diri. Nag-away kami. Wala siya mahimo sa akon. Nagdugo ang iya baba. Pagabot ni nanay, kami pa ang ginakigan. Ginpalayas ako. Sabat ko, kamu ang maglayas, kay hindi ikaw ang nagpaobra sini. Iya ini ni tatay balay. Naghipos na lang si nanay. Isa ka adlaw, nanugid ang manghud ko. Nga jutay lang siya, ginhimuslan.
Ginsuknaan ko siya, ginsabat ako sang lalaki, ang manghud mo amo ang gahatag sang motibo. Ginsumbag ko siya, nagpukutay kami. Ginlampusan siya sang manghud ko sang tapalan. Pagabot ni nanay, nanugid siya, maginpulihan namon. Kami pa ang ginpakalain ni nanay. Ginhana niya sakiton ang manghud ko. Naghambal ako, malayas kami. Naglakad kami, upod ko ang manghud ko. Naghambal si nanay, nga ibilin ko ang manghud ko. Nagsabat ako, ano? Para pautwasan sang bana mo nga adip? Malakat kami. Kutob karon, hindi ka na magpensar nga may bata ka. Bahala ka na sa kabuhi mo. Malawig ga binulan, wala na ako balita kay nanay. Ang manghod ko nakaobra bilang OFW. Isa ka adlaw, nakita ko si nanay sa sidewalk. Tama sa iya kaniwang, daw may sakit. Ginkumusta ko siya, siling ko nga mo na itsura mo, diin ang imo partner. Wala, madugay na ako binayaan. Hambal niya. Kinambalan ko siya, upod ka sa akon, kay ipadoktor ko ikaw. Pero naakig siya sa akon. Ginsabat ako, pabayain ninyo ako nga mapatay diri sa higad karsada. Ginpilit ko siya, ginpabulong ko siya, ginpatindugan ko siya sa gamay nga tindahan para may kalingawan. Nakibot ako nga nagpauli si tatay sa balay, tama sa iya kaniwang. Ginpa-hospital namon, pero pila ka bulan, napatay siya. Nagpauli ang manghud ko, nakibot kami, nga ara ang ikaduha ni nanay. Kipamangkot kong lalaki kung maano siya. Ang sabat niya, makigunong kuno sa kalisod namon. Pero, madugay na nga nalubong si tatay, ara man siya gihapon. So, kipamangkot ko siya, nga ari ka pagyapon. Ano, disturbuhon mo naman si nanay? Sabat niya, may katungdanan ako diri kay bana niya ako. Ginambalan ko siya. Kung hindi ka diri maghalin, ipabarangay ko ikaw. Amo to, naghalin siya. Gikamusta ko siya, Inday Regine, si Lolo Dencio na niya, no? Gikamusta ko siya, kung may asawa na siya. Susabat niya, may bata na ako gani. Siling ko, ti si nanay mo, buhi pa siya? Gabantay sang apo niya. Siling ko, kanami sa nagliligad mo, pwede ko isulat kag ipadala kay Tita Regine? Siling niya, ano? Mananulat ka na? Sabat ko, kalingawan lang. Siling niya, bala ka. Hindi ako kapamati, kay opisina ako. Si nanay hambalan ko siya. Malipay na siya kung mabatian niya. Ay, nawili ako istorya. 9:00 na, malate ako. O sige, halong, sabat niya, ikaw halong, kay gabaston ka na. So, ara Inday, basaha. Salamat, ang tagsulat. Lolo Dencio. Lolo Dencio, ba't hindi kami kabaton? Nga hindi ka na makasulat diri sa amon. Basi may available da sa mga apo mo or sa mga hinablos mo or ano lo, gusto mo assignan ta si Mia para nga pick upon dira ang imo nga mga letters. Take your time kung saan naman nga okay ang pumatsyag mo, kag okay lang nga makalagaw-lagaw naman ikaw, although mas better nga may upod ka gid sa imong pagguwa sa inyo nga balay. Kanami, because you have the time para nga makasulat, makapanumdum naman, kag makashare again diri sa kahapon lamang program. It's okay if it's not about you, but about other people's lives, ang ila experiences, for as long as, no? Nag-ask ka man permission sa ila nga i-share mo diri sa kahapon lamang program. So, salamat gid, Lolo Dencio. We enjoyed the story nga ini sang imo nga friend sang una.
Oras naton, it is now 2:34 in the afternoon and gina-acknowledge ko lo ang imong pila ka mga letters nga tingob mo nga ginpadala diri sa kahapon lamang program. Salamat, kid. Magabalikan kay LP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Magtanom sa mga native kon drought-resistant nga mga tanom, kang isang kahoy, bulak o kon bisan hilamon nga natural nga nagatubo sa inyong lugar. Ang mga tanom nga ini ang naka-adapt na sa lokal nga klima, ulan, kagduta, gani hindi na kinahanglan sang tuman kadamo nga tubig, agud bunyagan sila. Ang mga native nga tanom ang mas praktikal kung ipaanggit sa imported o kung high maintenance species. Makakinot ka na sa tubig pang bunyag, mas mapataho mo pa ang palibot. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Panugyan na rin sa eksperto kon kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga. And this time, sulat naman ni NB ato nga basahon sa episode When You Need Help. Mahal kong Tita Regine. Kamusta na kamo dyan, mga katapos ng Bombo Radio Philippines? Labi na gid sa imo tita, may fellow active letter senders, lovers, and added listeners ng KLP. Mainit, kag masinadyahon nga hapon sa inyong tanan. Come on everybody, time waits for no man. 2:00 na, jaron si Tita Regine, nag-roll call na. Nabatian ninyo? Pwede nga karundo lang ipadayon ang marites ninyo? Okay, here we are, ma'am. So, plastado na sa amon perungkuan. Mga abyan, hindi bala, waay sang tawo, nga waay problema. Waay sang tawo, nga nagakabuhi, nga siya lang isa. Mahiwasa kagid sa pagpangita sang tawo, nga imo kasumbungan, kag pangayuan sang bulig sang imo problema. Waay man sa may nakahibalo, nga masakit ang imo busong, kung hindi ikaw magsumbong. Gani, mangayo ikaw sang bulig, para ikaw buligan. Kag sino? Una sa tanan, ang aton mga ginikanan, our sisters and brothers, our close friends, si Tita Regine. Imo isulat sa KLP ang imo problema para ikaw mahatagan niya sa nagakaigo nga laygay. Magpili ka lang kung sino sa ila ang imo nagustuhan, kay sila tanan, mga instrumento ni Lord sa pagbulig sa imo, sang imo kinahanglan. Karon nga hapon, may ipaambit naman ako sa inyo, parte sa marahalon nga bulig sang Ginoo para sa aton. Mabasa naton sa Psalm 121 verse 2, My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. Once, I read from Our Daily Bread, Monday morning ato, sang ako nga friend, si Chiaming, wasn't in the office. He was at home. Nagapaninlo sang ilang bathroom. A month na wala siya obra, he thought, and no job leads. So his firm had shut down bangod sang COVID-19 pandemic sadto. And he worries about the future. With fear, no? I need to support my family, siling niya. Sa di na ako makadto para mangayos ang bulig. In Psalm 121 verse 1, the pilgrims to Jerusalem asked a similar question about where to find help. The journey to the holy city on Mount Zion was long and potentially dangerous, with travelers enduring an arduous climb. The challenges nga ilagin pangatubang may seem like the difficult journey they face in life today.
trudging the path of illness, problema sa mga relasyon, bereavement, stress at work, or, as in the case of Chia Ming, financial difficulty and unemployment. Pero, we can take heart in the truth that the Maker of heaven and earth Himself helps us. Kag sino ni siya, ginabantayan niya kita over our lives, kay nakahibalugid sa aton mga kinahanglan. Shamar, the Hebrew word for watches over, means to guard. Ang manunuga sa aton nga universe is our guardian, where in His safekeeping, God took care of me and my family. Chaming shared recently, and at the right time, He provided a teaching job. Sa aton dako nga pagsalig kag pagtuman sa Ginoo, we can look ahead with hope, knowing we're within the protective boundaries of His wisdom and love. Ano nga sahi isang bulig ang kinahanglan mo from God today? How does knowing He's the Maker of heaven and earth encourage you? Father, thank You for being my source of help in my life's journey. Tita Regine, hindi bala, maskin makadasma ka lang, nagatawag gidayon kay Lord? Diyos ko, buligi ako. Kung may problema ikaw, Diyos ko, buligi ako pagsulbaras ng problema ko. Kung ang bata mo magkuha sang bar o kung board exam, Diyos ko, buligi bata ko, mapasara na ang bar, ang board exam. Kung nagamasakit ikaw, Diyos ko, please, ayuha ang balatian ko. Kung waay ka mo bugas, Diyos ko, hatagi man sang trabaho ang bana ko. Amo dia ang aton permigi na tawag nga bulig. Kay sino? Kay Lord. Kay Ginoong Jesus, our provider. He's the source of everything we need every day in our life. May isa kay istorya nga ginrelate sa akon lola sang una. Akon gintandaan ang ngalan sang ihinablos nga si Mayok. Sa isa ka adlaw nga nag-overtime si Mayok sa iya trabaho, alas 9 na ang pagpauli na. Ay ilang. Natabuan nga waay nagid sang sarakyan nga nagbiyahe pauli sa balay nanda. Nagdagon-dagon dulang siya kapanaw. Kag nakita na sa unhan, ang duha ka tawo nga nag-iikis-ikis ang pagpanaw sa dalan. Waay gid siya sang likawan nga aragyan. Kagalang-alang man siya magbalik pa. Nagpakabakod siya sa pagdiretso sang iya dalan. Nagtawag siya kay Lord. Ginoo, buligi ako, may duha ka hubog sa unahan, kag waay gid ako sang likawan nga aragyan. My guardian angel, please guard me. Kag hindi ninyo ako pagpabayan. Paglabay ni Mayok, ginanatana nga sumbagon sang isa sa may sa iya nga wala. Iya lang ginwahig kag natumba. Naakig ang iya upod kag ginhiritan siya kasumbag kag flying kick. Ginwahig naman niya kag nakaluhod. Dayon iya ginsipa kag magtod do dalagan. Nakibot ang iya asawa nga nagahapo-hapo pa sang pagpanawag na nga abrihan. Nag-istorya sanda kag hambal sang iya asawa, basta magatawag ikaw, mangayo bulig sa Ginoo, hindi giniya ikaw pagpabayaan. Madasig magresponde ang Diyos ng Espiritu Santo. Sa pagpadayon ko, isugpon ko na lang ang nasaksihan ko nga hitabo. Si Andrea nga manding sang duha ka bata, masyado gid ka maldita kag kalain it batasan. Way gid it pagpalangga sa iya duha ka manak. Mayad lang kung dyan sa balay si Poldo, mayad ang iya pagtrato sa duha ka bata. Pero pagpanaw niya sa trabaho, kaano-ano man ang impyerno, nga permi lang nagainit ang iya nga ulo. Kahapos nang sa iya magkastigo sa 6 kag 4 ka tuig nga makabataan sang iya esposo. Iya ginapatrabaho kag indi pa ginapakaon sang husto. Ang magulang, babae, nagapanglampaso sang salog, samtang ang manghod nga lalaki nagapanarapo. Ginapahugasan ang nagatambak nga mga pinggan, kag kun may mabuyan nga pinggan kag mabuka, dila lang sang bata.
ang waay lagub. Nagagurahab sila nga duha ka hibi. Waay it kaluoy, waay gid it kaluoy nga klase ka manding sa mga inosente nga kabataan. Waay man sanda nagasugid sa ilang tatay, kay daan sanda ginapaandaman nga hindi gid magsugid, kay patyon sanda. Ahay, nagaantos ang kabataan kag nagriniwang. Waay man ma-check sang tatay kay sa iya pag-abot sa kagabihon, ang mga bata katulog na sa ila kwarto. Ang bata nga babae, iya ginatudloan ang iya manghod sa pagpangamuyo o sang gintudlo sang ila tunay nga iloy. Sang buhi pa siya, kada gabi, ante sila magtulog, nagaluhod sila, kag magsigi ka pangamuyo. Diyos ko, buligi kami. Sige liwat-liwat sa makapira ka beses, hasta sanda maturugan. Natandaan pa sang bata nga babae, hanghambal sang ila-iloy, nga kung kinahanglan ninyo ang bulig, tawag sa aton mahal nga Diyos, kay iya ka mo buligan. Tanda sa pagkamatuod, nga ang Diyos nakakita sang pag-antos kag pagmaltrato sang inosente nga kabataan. Insa tapos 3 ka bulan, nakadesisyon sanda nga malayas. It was the Holy Spirit that guided them. Gindiktahan sanda nga malayas, likom sa ihibalo sang ilamanding kag amahan. Andaan ay ginhulat hasta alas 8 sa kagabihon, makaabot ang ila tatay kag magpanaw it madasig, diretso sa kumbento sa mga madre. Nakita sila sang madre sa bintana sang prayer room, kag dayon sila ginabrihan, ginpasulod kag ginusisa. Anda ginsaysay ang tanan. Nagahibi, nagapakitluoy sa madre, nga kun mahimo, dyan dulang sanda sa mga madre magpuyo, kag magpasugo, kay inti gid sanda magpauli sa ila tatay. Ginpakaon sila, kag pagkaaga, ginbaklan sa mga bayo kag tsinelas. Mga mabuot sila, mapisan kag matinumanon. Ginpalangga sila sa mga madre kag ginpaeskwela, hasta nakatapos sila nga duha sang kurso kag nagserbisyo man sa simbahan, bilang dako nga pasalamat nila kay Lord nga bulig sa ila, nagsalvar sang kastigo sang manding nila nga maldita. Mga abyan, ang nagaluntad subong nga kagamo sa kalibutan, dapat gid naton buglugan sa pagpangayo bulig sa aton mahal nga makaako. Mga muyo kita tanan nga magka-reconcile na ang mga conflicting countries to achieve peace and progress, to let love reign in our hearts and in the hearts of all nations throughout the whole world, that we may be preserved from degeneration, disaster, and war. Ang Holy Spirit madasig magresponde sining request sa pag-untat sang kagamo kun hugot sa aton tagipusoon ang pagsalig, pagpangamuyo, pangayo bulig sa aton mahal nga Diyos nga mauntat na ang kagamo. Ang mga kalamidad nga maulhot lang nga waay abiso, nagapamukaw nga kun mahimo, untatan ron naton ang pag-abuso sang aton Mother Earth. Parehas ang landslide kag baha. Insa natabo dya, tungod sang pag-abuso sa mga tawo kag gindaga man sini ang kinabuhi sa mga tao. Mahimo nga reminder, realization, leksyon, disiplina sa aton sang Ginoo. Gani, dapat aton tanan baylugan kag pagpangayo bulig sa Ginoo paagi sa pagpangamuyo nga tandugon ang huna-huna kag kasing-kasing sa mga tao nga nagaguba sang aton kagubatan, parehas sang miners, gold diggers, kaingineros, charcoal makers, to avoid erosion and flash flood. Ang kasulbaran sang tanan nagaluntad nga problema gikan sa barangay, kabanuhanan, probinsya, nasyon, kag sa bilog nga kalibutan aton gid idangop sa Ginoo. Mangayo kita sang iya santos nga kaluoy, sang iya hamili nga bulig para kakalinong sang bugos or para sa kalinong sang bugos nga kalibutan. Kabay pa aton daya tanan kooperahan. Lord, have mercy on us.
And may our Heavenly Father hear our prayers. Thank you so much, Tita Regine, and more power sa imong program. May you and your family reap a fruitful blessing from our gracious and generous Father in heaven every now and then. Truly yours, in B, sa Iloilo Province. We pray likewise para sa imo fruitful blessings para sa imo also in B kag sa imo man nga pamilya. Madamo nga salamat for another beautiful sharing diri sa kahapon lamang program. Alas 2:50 ang aton nga oras. Sa pagbalik naton, we can still read one more story. Sa gihapon kaupo ninyo si Tita Regine. Ini ang kahapon lamang program sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Magabalik kita. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kon tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa stories from Lola Amparing. Magandang araw sa inyong lahat, mga mahal ko sa buhay. Bisan sobrang init pero napisan na naman akong sumulat. Again, good afternoon sa inyong lahat. Mahal kong Tita Regine. Once again, good afternoon. Ngayon, bisan pinapawisan ako sa sobrang init, pero napisan na naman akong sumulat. Tita, nabatian ko ang kasaysayan ni Mia ng Bingawan na to'y sa Labor Day. Kanami, magaling, intellectual. Kag madamo ang matunan sa mga palamati. Talagang napaka-intelligent. Marami ang kanyang natutuhan. Basta, intelligent ka, Mia. So kahit medyo malabo ang paningin ko, pero pinipilit ko ang aking sarili na sumulat. Bala mo tita, luyag ko man. Nga mabatian man ni Mia ang pagbasa mo sang sulat nga ini. Parti sa iya, kay ti, ka mga inspiring, kag makapukaw sa akon nga pusod damdamin. Ang especially yang ginhalad para sa akon nga birthday. So talagang happy na happy ako sa mga sinulat niya tungkol sa akin. Hindi ko makakalimutan hanggang buhay ako. Again, thank you gid sa imo Mia. Sa tong unang kasaysayan mo, hindi man sa akon nga kaisipan o sa akon nga tagipusoon. Ginpalaminate ko ang kasaysayan mo Mia, ang isa ka kopya ginhatag ko sa Museum Centennial sa Santa Barbara, kag ang isa ka copy ginhatag ko sa Senior Citizens Office ng Banwa sa Santa Barbara. Parang souvenir o isang recuerdo ko sa 97th birthday ko. So tita, ang dugtong ng sulat ko na ito, maya-maya naman, kaya medyo na malabo na ang paningin ko at medyo nag-aalay ang mga daliri.
So, ari na ang dugtong. Pagka next day na. So sa subong naman, nag-iisahanon ako sa balay. Bago lang natapos ang misa sa Haro Cathedral, nga ginapamatian ko. Tapos sa breakfast, tambal ko, may paguro, sugpunan kong akong sulat kahapon, nga wai ko natapos. Tita, pero medyo malungkot, no? Kung nag-iisa ka lang sa bahay. Pero okay lang na, may ginakawilihan man ako ang pagpamati sa Bombo, kag sa mga kasaysayan, diri sa KLP. Di bala, amo ning sikreto ko, nga hindi ako nag-uli adun, kag wala ako sang Alzheimer's. So tita, ang bulan sang Mayo, Mother's Day. Ara dira ang Mother's Day. Gani napisanan ako nga magsulat, parti man sa akong nga nanay. Ay tita, way pa man nakaumpisa, tuloy-tuloy naman ang ilig sa akong nga luha. Bisan hindi Mother's Day, halin sadto, tubtob subong, hindi ko gid malimtan ang sobra-sobra nga pagpalangga sang nanay ko sa tanan kami nga mga mag-ululutod. Ginapagustuhan ako sadto kung ano-ano ang gusto ko nga kaunon, kag ako lang permi ang ginaupod-upod sini kundi siya magkadto. Gani tita, sang panahon sadto nga nagkasakit na siya, hindi na makabangon, 3 years ang ako nga pagbulig sa iya. Ako ang nagatipan sa iya, tubtub naging kuha na siya ni Lord Jesus. Tita, sa kaluoy sa mahal nga Diyos, ako lang ang nabilin subo nga buhi sa 8 kami nga mag-ululutod. Ako man ang nag-caregiver kay Tatay Sadto. Bago siya kinuha ni Lord, Sadtong 42 years old pa lang siya, dungan pag-breakout sa Second World War. Kita masaling ko sa subong nga may balos ang mahal nga Diyos at kaluluwa ni na tatay at nanay. Sila ang nagbigay ng strength and energy kay ginapahaba ang akon nga kabuhi. So thank you, mahal na poong may kapal at sa mga kaluluwa ni na tatay at nanay, pati na ang 7 kapatid ko at ang kanilang kabiyak ng puso. Sa ngayon, wala na ako mga magulang at mga kapatid. So tita, idugtong ko na lang ang akon nga sariling sikap nga tula. Bahay o tahanan. Bahay mayaman, maganda, maayos ang pamumuhay, nagkakaroon ng mga katulong at sari-sariling sasakyan. Ang nakatira roon ay di nagkakasundo pagkat palaging magulo. Ang pamilya palaging nagsasagot-sagutan. Walang pagmamahalan ang lahat sa loob ng bahay, nagkakagulo palagi at walang kasiyahan. Ang bahay magiging tahanan kung pamilya nagkakasundo, nagmamahalan, nagtutulungan. Palaging masaya kung walang gulo at handa lahat magtulungan sa lahat ng mga gawain. Tinutupad kaagad ang utos ng bawat isa, ilabi na ang mga magulang o nakakatanda. Aanhin ang bahay na bato kung ang nakatira ay kwago, mabuti pa ang kubo kung ang nakatira ay tao. Bahay, malaki, konkreta, maunlad ang pamumuhay, ngunit hindi masaya ang pamilya sa bahay. Ang mga magulang, mga anak, hindi nagmamahalan, palaging magulo, walang katahimikan, ang marinig, sigaw, sigawan. Ngayon buwan ng Mother's Day, huwag kalimutan ang mahal natin na nanay. Ang nanay na nag-aalaga sa mga anak mula nang maliit pa hanggang lumaki, kaya hindi lang sa buwan na ito ang pag-aalala sa ating nanay. Isipin at laging isip natin ang pagtitiis, pag-aalaga ng mga nanay hanggang lumaki ang mga anak. Dapat lang nagalangin, mahalin at tuparin ang utos ng nanay. Kung sakali kinuha na ng mahal na poong may kapal, magdasal sa kanyang kaluluwa at may ganti ka na tatanggapin. So paalam, mahal namin na nanay. Love, kisses, and prayers to all na nakikinig sa mga co-letter senders ko at sa iyo, Tita Regine, and to your family. Lovingly, Lola Amparing. Thank you very much for your letter and your story, Lola Amparing. Kabayanti, nakapayuhom naman ini sa imo kag naghatag sang maayo nga feeling para sa imo.
59 minutes after 2 o'clock, kung kamudira, may araman luyag, nga ipalabot diri sa KLP, luyag nyo man yung mag-share, luyag nyo man yung magsulat, paki-email ang inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa gihapon sulaton, ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. We will continue reading beautiful stories para sa inyo, buwas naman, sa liwat natin nga pag-updanay. For the meantime, stay tuned sa mga beautiful programs sa hapon, dari sa Bombo Radio, Iloilo, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kagang Dear Diary. I'll be back again with you tomorrow. Madaming salamat sa inyo sa gihapon, inyong alagad, si Tita Regine, para sa kahapon lamang program. Good afternoon, and God bless.